Биэс күнү быһа барар. Онтон биһи 11 стихилаҕаллы. Бу пятибористарбыт күрэхтэһиитин көрүөхпүт. Күн аайы биир Күн аайы биирдии көрүҥ. Тан Николай эттин дии. Кылаалаах бу пятиборье көрүҥэ диэн. Ол иһин организатордар онуттан бу национальнай пятиборье федерацията программаны уларытан бу күҥҥэ биирдии күрэхтэһиини оҥоруоххайын диэн быһаарбыттарын эн туох дьаһаныыр? Аа, бу хараал этиэххэ наада холобура бу манна уолаттар кэлэн баранна биэс күнү быһа дьэрийбит ыарахан эбит наабыру күн аайы буһабах хатабыт дииллэр. Оттон бу этиэххэ баҕараллар бу инники манчаарыларбыт ими куруук маннык биир көрүҥҥэ биир күҥҥэ биир көрүҥ буолааччы. Онон бу буолуохтаах курдук бара турар. Билигин бу үһүс паарабыт кэлдэ. Так, бастакы помостка площадкаҕа таххыаҕа Муоматтан Леонид Никулин уонна иккис помостка таххыаҕа Томпоттон Давыд Дмитриев. Давыд Дмитриев бэһээҥҥи күрэхтэһиибит хаамый туга диэххэ табыллыбатах программата буолбута уонна спортсмен диэххэ кини иккитин чуҥаайталлаахха Үөһэ Бүлүүгэ үстэн үс ыстаныыга чемпионнаан турар. Бэҕэһээ болу үстэ заступтан бүтэһик 105 миэстэҕэ тэбиллибит. Онон дьэ бу Давыдка бу бүгүҥҥү күн олох быһаарылаах. Аа, тете Давыппын эмиэ көрсөммүн оттон кыратык эттэҕим дии. Төһө да атаҕыгар үчүгэй ки үһүс да попыткаҕын үс место да бараҥҥын хотя бы сүбэ бэһис буолбаккаҕын оттон уон да киһини холкутук итэҕин диэн ону оннук ээ диир. Ону кини үс иһигэр киирэ сатаан рискуйдаатаҕа дии. Вот. Онон Давыдыҥ бу бэйэтэ Кэбээйи буолан онтон ити үчүгэйдик кыттар уол. Оттон бу Давыд Дмитриевы тохтон ханааннар буллахпытына бу көрөбүт кини оҥороллоро. Бу манна кини икки убайа быраата уонна эдьиийэ э балтыта уонна аҕатын Федор Дмитриев бииргэ төрөөбүт балтыта, түөчэтэ буолар буоллаҕа дии. Кэлэн бу биһи Манчаарыбытыгар күрэхтэһэ дьаллар. Онон биир семьяттан бу Кэбээйиттэн биэс киһи кэлэн бу сүүрбэ биирис Манчаары оонньуутугар күрэхтэһэ дьаллар. Эҕэрдэлээн биэрэп Статистика буолла. Кэбээйи улууһа хайдах курдук бу спортка хайдыылааҕын бу Николай Иванов бу дьарыктыыр дьарыктаабыт уолаттара оттон бу Николай Иванову эмиэ Дыгыҥҥа хаста да кыттыбыта Дуоҕа Боотур чемпион онтон Николай Ивановпун эмиэ табаарыспын эҕэрдэлиибин бу манна эмиэ уолаттарыгар дьэ ыалдьан тиритэ-хорута сылдьар. Оттон биһи программабыт эргийэ турар Давыд тоҕусунан бу рекорд 71. 71. Бу икки минутаҕа элбэх туох буллаҕа дии. Билэргэ курдук отто ити Дыгын оонньуутугар Вячеслав Дьяконов холобура хэт-туон оҥорбута. Онон билигин бу уолаттар холобура сылтан сыллата тупсан иһэр буоллаа дии. Быйылтан Дыгын оонньуутун Николай көрдүбүт Уолаттар холобур Дыгын оонньуутугар бастаабыт Егор Филиппов. Егор Филиппов биэн биэстэр киирбит. Кини тутум эргиирин саамайтан арый кылаабай өттөх тугун программам киирди. Ол да буолар биэн биэстэр киирбит. Дьэ түмүктээтэ Давыд Дмитриев билигин тон сотору кэминэн уолаттар результаттарын бисиэннэриэхпит. Дьэ Давыппыт хаста оҥордо? Икки мүнүүтэтин толору үлэлээтэ. Толору үлэлээтэ. Онон үлэлиэхтээх этэ сүүрдэ оҥорор. Результата үс. Дмитриев Давыд Томполун результата 35. Ой, Дьэ, Давыд Дмитриев 35 оҥорбут. Биһин оҥорбут киһи диэбитэ. Үлэлээбэтэх. Леонид Никулин буоллаҕына үстэр оҥордо диэтилэр. Билигин була бу аныыскы паарабыт таҕыста бэлэмнэнэллэр. Манна бастакы бу Андрей Пугачев Чурапчыттан таххан турар иккис помоска бастакы помоска буоллаҕына Бэркэйэттэн, Үөһээ Дьааҥыттан Афанасий Слепцов. Үөһээ Дьааҥыттан кэлэн турар то уолаттар бэһэҕэ эмиэ элбэхтик үчүгэйдик ыстаммыттара. Кинилэр бэйэлэрин программаларын үчүгэйдик толорбуттар дьара. Бириэмэ барда. Оттон бу Николай көрөҕүн результатыбыт хайда эрэ арый туох кыра диэххэ. Оттон хөп холобура тоҕо диэтэххэ бу хамаандаҕа үлэлиигин хас биирдии очко хас биирдии тутум эргиирэ хас биирдии эргийии буоллаҕа дии. Аны буоллаҕына бу итиитэ аны буоллаҕына бу уолаттарга итийэр бириэмэлэригэр бүөһүн чалтыонча киһи оҥорор аны үтүһүөн ньыһыы кып-кыратыгар боруобалаатылар. Холобура онон хылаалаах бу. Онон бу манна иһин биир бу оҥоруохтаах дьоммут оҥоруохтара холобура ити Уваровскай Алексей холобура биһон алтатар оҥордо. Дьигинэ ити Сэттэ мүнүүтэттэн эрэ таҕыстаҕа дии дьиҥинэн кини 2 мүнүүтэ толору үлэлээбитэ буоллар хатыылыахтаах этэ буоллаҕа дии. Дьон оттон бу Бастакы өссө помоска даҕаны Слепцов бу Афанасий өссө үс көрүҥнэрэ Верхоянскай хаалар уола. онно түмүө. Иккис Биир помоска Пугачев Андрей. Онуттан киселлэр Манчаары Манчаары диэн Манчаары буоллаҕа дии. Манчаары диэн Манчаары биһи бу сыалай түөттэ кытынныбыт Манчаары национальнай многоборьетыгар. Онно үс мэдээллээхпин. Биирдэ бастыыбын, иккитэ үс буолабын. Онон бу билигин ити рекордпун хатылыан сөп холобура Старостин Петр, ону кини улахан дьарыгым хуохаатар дыгыҥҥа сылдьыбытым буола үчүгэй буолуом этэ диэн Куостанна бээтэнньэ диир. Онон представителлэр, иһин киирсиэҕэ участниктар бэлэм сиилэригэр тутумугар эмиэ күрэхтэһии элбэхтэр киэр буолар буолуохтаах. площадкатыгар ким да киирбэт. Оттон Судьуйалар Николай эрэ сөпкө этэҕин. киирэллэр. Дыгын Манчаары Судьуйалартан аата ураты Манчаары киһи кимнээх да долгуйар. суох Онно Ону бу баа. бастакы күрэхтэһээччилэрбит аралашы көһүннэ дии. Аа, холобура Эрикасменин ити оҥорбутуттан билигин бу результаты көрөбүт. Холобура ити Давыд Дмитриевин эмиэ 35 оҥордо. Биһоннагин оҥорор уолум холобура. Ону туттан билбэтим, оттон уолаттар хайдах Бэлэмнэнэллэр. Ноев настройкаланаллара, Дмитрий Софо, халгына Семенов барыта Андрей биллэр баа Мирнэй. буллаа дии. Көрдөхпүнэ бу ыарахан баат оҥороллор. Бу төбөтүн О, таарыйда ити. о, Андрей Пугачев. Холобура итинник нэһиилэ батан ааһар диэти. Аны манна уолаттар икки үс икки көрүҥҥэ кытталлара буолуо, баҕар бу уолаттар эмиэ атын көрүҥҥэ эмиэ кыттыахтаахтара буолуо. Били хааччахтаах дьэ холобура хотулар отук киһи төрдөн алтуон диэн Слепцов Алина аты Афанасий, атын Верхоянскай көрүҥҥэ эмиэ уолун кыттар уолаттар представителин бааллар результата буолуохтаах. 5-6. Пугачев Ол Андрей, бион алта Чурапчылар тергиммит представителин результата 4-1. төрдөн биир. Ыҥырыллаллар Ноев Дмитрий, Холобура манна билигин Софо бу командата, орто көрдөрүү бу холобура бион Семенов алта. Андрей Мирнэй. Бу Афанасий Слепцов үөһэ Бэлэмнэнэллэр дьаҥҥа. Бу Попов биһи көрөбүт Мичил, Андрей Пугачев. Ити Алексеев Иван. кыл мүччү. Олорбокко толорбокко Ол Буолан хаалла. төбөтүнэн Бу таарыйда. Бастакы көрөҕүт помоска ити ыҥырыллар тыын ылбакка иһин Ноев сылайда буолуо Дмитрий, дии. Аа, Софо тон 2 мүнүүтэ командата, толору бараллар иккис буон онтон. помоска Семенов Эмиэ да Андрей, рискуйдугун, эмиэ даҕаны Мирнэй. толору үлэлиэхтээх. Оттон барыта ахсааҥҥа буоллаҕа дии. Онон 100% Спортсмены үлэлиэхтээххин. судьялар Билин бэлэтин была биһиэхэ Хотугулуу-Илин федеральнай университеттан бэлэм Дмитрий Ноев таххар бастакы помостка уонна Миирнэйтэн Андрей Семенов эн иккис эргиэр помост. бастакы помоска Уолаттар саҥалаатылар программаларын. Тутум оҥорор Ноев Тан Николай Дмитрий, манна Софо кылгастык командата. билсиһиннэрэ буоллахпына биһи Иккис күрэхтэһиибитигэр помоска бу 70 киилэҕэ дылы. Семенов Андрей, Быйылгы Дыгын Мирнэй оонньуутун командатын үс представителэ. кыттыылааҕа бар. Ол курдук Леонид Филиппов, Бэлэмнэнэллэр Айсен Попов Елисеев Мичил, уонна Тимофей Алексеев Большаков. Иван. Мантан баллааттан Тимофей Большаков бэһээ биһи күндү көрөөччүлэр кэпсээбиппит быйылгы республика чемпиона именно бу национальнай многоборьебытыгар быйылгы. Онтон Ыстаны үс төгүл үскэ программаҕа бу Тимофей Большаков ол тугун хитиһитин дакаастаан үһүс миэстэҕэ таххан билигин лидердэр ахсааннарыгар баар. Оннук буолла. Билигин да тутум эргиэлэрин бу уочаратынан кэлиэхтэрэ. Холобура манна уолаттар бу сүүрбэстэр. Бастакы помостка Онон бу Ноев Дмитрий, хаһыс паара барда? Софо Бэһис паара барда. Бэһис паара. Уже 10 Иккис киһи буолла. помостка Онтон Семенов хэт Андрей, түөртүн үөһэлэр Мирнэй кыттыахтара. уол Онтон командатын кыргыттарбыт. представителэ. Э уолаттарбыт онтон Бэлэмнэнэллэр билигин Попов дэлбэхтэр. Мичил Усмая, Төкүндү көрөөччүлэр быйылгы Алексеев Иван Ленскэй. национальнай многоборьеҕа уопсай хүрбэһиттэ команда уруттарбыта. Онтон 95 участниктаахпыт. Дьэ биир участникпыт бүтэрдэ программатын ити Андрей Семенов Мииринэй. Бу иһиннигитигэр Дмитрий Ноев. Өссө даҕаны программатын оҥоро олорор. 2 мүнүүтэ буола илик. Бастакы помостка Николай, бу тутум эргиирин олоро сылдьан иккис мүнүүтэни хайдах ааһарый? Оттон биллэн туран бастакы мүнүүтэри эниэ баар буоллай. Аа, оннук холобуру көрөбүт ыстанан оҥорор ити сыыһата. Оны ити уже хылайда ди. Молодец, ити толору толору үлэлээтэ. Аа, туох баар кыаҕын барытын биэрэн туран ити оҥордо. Билин түмүгүн истиэхпит. Дмитрий Ноев түмүгүн. Ноев Дмитрий, бастакы помоска оҥорбут СУФУ представитель результата бион сэтте. Оу, хаҥа лидер таҕыста, бион сэтте оҥордо. Иккис помоска оҥорбут Семенов Андрей Мирнэй, Семенов Андрей Мирнэй, 34. Дьэ Николай, эн урон эттин до конца үлэлээтэ дии. До конца үлэлээн биэн сэттэн оҥорон лидер буолла. Лидер буолла. Икки биһэн алталаах бар, холобура ити көрөҕүн. Хас биирдии манна биир биирдэр гииҥити очко биэрэр. Холобура. Ону биһиэхэ 16 пааранан тахаллар. Уус Маайаттан. Михил Попов уонна Ленскайтан Иван Алексеев. Билигин бу Уолаттар попыткаларын туохтарын хайаатылар, разминкаларын оҥорон баран дьэ икки мүнүүтэҕэ түһүннүлэр. Бу маннаттан бу 2 мүнүүтэҕэ ити күскүн бардын хөпкө тутуһаҥҥын дьэ үлэлиэхтээххин. Алексеев Иван, Ленскэй улууһа. Вот. Бу кэпсиир буоллаххына Манчаарыбыт многоборьетын национальнай многоборьетыгар иккис көрүҥмүт бээһэ үс төгүл үс ыстаммыттара, онтон тутум эргиирэ буола турар. Мону хаалар хапсаҕай мас тардыыта, мону сүүрүү. Манна тохолуура эрчиллиитэйин суох киһи арыый мөлтөхпүн диир буоллаххына, холобура манна 2 мүнүүтэни толору үлэлээн хас биирдии эргиини күүскэ оҥорон оттон син биир бу кэлбит уолаттар бэйэлэрэ туспа личный рекордтарын тупсара кэлэллэр холобура. Иккис помоска Иван Алексеев Саха Республикатын Та билигин балаһыанньабыт алта биэс паара кэнниттэн Дмитрий Ноев биэс сэттэтэ оҥорон лидер. Иккис миэстэҕэ рекордсмеммыт Алексей Ивановскай уонна Үөһээ Дьааҥыттан Афанасий Слепцов. Оннук. Холобура кини бу ман билигин тутум эргииргэ холобура жеребий имэ улаханнык билэр. Бастакы оҥороруҥ үчүгэй. Холобура. Холобура билигин Алексей Уваровскай бастакыннан оҥорбут буолан иккиэн бүһэн алтата өссө да элбэх уол бүһэн алтата оҥоруоҕа. Ол гынан кини бастакыннан оҥорбут буолан холобура ол уолаттар иннигэр түһэр. Ити эпиттэр манныгы этиэхпин баарыбын биһиттэн лидердарбыт бу биир Иван Алексеев Ленскэй уола билигин бу паара кэнниттэн таххар эмиэ хадара хотурулаах оҕус балаһыанньа буолар була биһэт элбэхтэ оҥоруохтаах. Атын Оннуттан били бүгүҥҥэ кыттыбыт уолаттарбыт Леонид Филиппов, Айсен Алексеев, Тимофей Башилов бүтэһик паараларга бааллар. Кинилэргэ дьэ били эбээһэтиннэс курдук буолар. Эбээһэт итиэхтэрин наада буолар да. Оннук. Дьэ уолаттар оҥорууларын түмүктээтилэр. 2 мүнүүтэҕэ үлэлээтилэр. Билин результаттарын истиэхпит. Хастыы тоҥорбуттарын. Мичил Попов уонна Иван Алексеев. Биһа манна тобулуо көстүбэт. 32-те Мичил Попов оҥорбут Усмая Иван Алексеев Ленскэй сүүрбэһэттэ. Это бу биллэр бу холобура уолаттар улахан дьарыга суох кэлбиттэрэ. Усмаяттан уонна Ленскэйтэн. Дьэ. Дьэ биһиэхэ Өлүөхмэттэн Алексей Емельянов Өлүөхмэттэн бастакы помоска уонна иккис помоска таххар Абыйтан Алексей Лебедев. Дьэ бу биир бэһээҥҥи программа кэнниттэн лидербит Иван Алексеев бэһиттэн оҥордо. Холобура Многоборье атын-атын хайысхалааҕын көрдөрөр буолайы. Оннук баһа холобура ити 10 уол оҥорбутуттан кини холу 11 уол оҥорбутуттан холобура ити биир эрэ уол иһиппит. Онон ити улахан минус буоллаа дии. Билигин уопсай түмүккэ итинтикитэ охтон тахтар. Охсор бөҕө буоллаҕа. Кэрэ уолтарбыт түргэн оҕустук, темпелээх оҕустук бардылар бу уолаттарбыт. Гоголев Сергей Намолуга, Никифоров Аял Бүлүү улууһа. 30 секунда буолла. Ата күндү көрөөччүлэр, билигин оп Бүттэ иккис помоска. Бастакы помоска. Иккис помоска Алексей Лебедев абый. Тохтоото. Тохтоон хаалла. Биир мүнүүтэтин бүтэрбэтэ быһылаах дии. Биһэ манна тобулуо көстүбэт, хаста оҥорбуттара хайаабыттара, аны билигин истэбит. Үүннүү иһигэр буолла быһылаах. Оттон Николай итинник сулла халлахайын алқа сулунна кыһыы буолар буолуо. Кыһыы буола, тобу түөрт сыл уһа кэтэһэн диэби курдук ким биир бу түөрт сылга биирдэ буола биһи бэйэбит оттон улахан бырааһынньыкпыт буоллаа дии. Уонна бу улуус хамаандатыгар да киирэн киһи манна кыттара эмиэ улахан чиэс-почет бу. Билигин бу икки ыйааһыҥҥа үллэрбит буоланна билигин үс зачет, онон бу уолаттар холобура төрдөн хамаанда буолла төрдөн эр киһи кыттааччыбыт холобура 36 38 буолааччыбыт. Билигин холобура бу үрбөстөр эрэ бу. Бу манна биэс киһиттэн били дьон хааччахтаах буолан биэс киһиттэн үһүн зачет туруораҕын онон бу ахсааннара арыйаҕа яхтыахха сөп. Дьара Алексей Емельянов олох үлэлии турар иккис мүнүүтэтигэр барда. Ол көрдөхпүнэ темпэтин тохтоппот. Вот итиннэ ол судьуйата секундааны хаһыытыыр кытаат кытаат диир. Кыра икки тоҥор диир. Икки тоҥор да диир. Дьэрэ. Өссө билдэ. Эрэ буллубата бэт тообото. Биһэн түөт титлер. Аа, ити. Өссө биирдэ оҥоһорор эбитэ буоллар. Оо, ити аахпатылар эмиэ ити бион буолла булаҕычча ити. Кыл мүччү Аа, эмиэ бион алты буолла. Ол гынан баан эдэр уолу биһи хэҥээрэ көрдүбүт Оннук аа. Өлүөхүмэ уола. Емельянов Алексей. Емельянов Алексей, Өлүөхүмэ улууһа. Результата Биановта. Оо, ити баар көрүү уже Лебедев Алексей. үһүс киһи оҥордо Биановтата. Результата Алексей Лебедев Абыйский. Ыҥырыллаллар. Гоголев Сергей, Намылуһа, Никифоров Аял, Бүлүү Бэлэмнэнэллэр. Бу Филиппов билигин Леонид, Сивцев Эрэн. Уолаттарга бу кыратык итийэллэригэр бириэмэ биэрэллэр. Оо, ити охторун көрөҕүт. Спортсменнар бэлэммит. Бастакы помоска таҕыста Гоголев Сергей Намылова. Дьэрэ билигин Билим биһиэхэ бастакы помоска Намтан Сергей Гоголев эргийэ турар, олорон турар уонна иккис помоска Бүлүүттэн Айаал Никифоров. Дьэ бу Айаал Никифоров бу тааһаҕар ити Дималыын иккиэн бин нэһилиэктэн сылдьаллар тааһаҕар нэһилиэгиттэн. Бу Айаал бу сухой уоппускатын ылан кэлэн бу билигин Уйбаан Бүлүүскэйгэ Боотур кулуупка эрчиллибитэ Диматын кытта. Онон биһончото оҥоруохтаах диэн былаанныыбыт. Доту быһа эппэппит. Айаал кытаат эрэ диибин. 30 секунда буолла диэтилэр. Төтүрдэн биэһэ бэйэтэ лишнее ону те эбиэн наада буолу. Манна темпэтин сөкүндэ хас ты оҥордоххуна киһи үчүгэй үктааччы Николай. Оттон тохтообоккоон холобура биир мүнүүтэҕэ ити ааспыкка дыгыҥҥа көрдөххө 36 оҥорбуттара дии. Ол аата кырата манна уже туох тоҥоруоххун наада буоллаа дии. Отут тоҥоруоххун наада буо. Оттон биһи бу уолаттары көрдөхпүтүнэ арый бытаан оҥостуҥ оҥороллор. Билигин оттон бу кинилэр туманна эппиэтинэстээх баҕайы көрөбүт дии. Онон буоллаҕына 2 мүнүүтэлэригэр толору үлэлиэхтээхтэр кинилэр. А то уонна уонна туохпут даҕаны халлааммыт да этиитэ ноҕуруускаланан биэрэр быһыылаах ноҕурууска. Тоҥ барыларыгар биир бохото өссө бу хэттуон килилээхтэр бастакыннан оҥорбуттара кинилэргэ үчүгэй. Бүгүн бэтигэстээхпитигэр итии гынан баран кыракый хадара сүөпэ халгыннаах. Онон эмиэ да үчүгэй курдук. Ол гынан баран бу спортсменнарбытыгар хадара арый сылаалаах оҕус тутум эргиирэ буолан иһэр. Дьэ биһиэхэ ти иккис помоска Айаал Никифоров Айаал Никифоров хитэ үлэлээбэтэ икки мүнүүтэ охтон хаалла. Охтон хаалла. Кини дьиҥинэн Северный многоборье маастар. Гоголев Сергей. Эттуоҥа киирбитэ. Учуутал. Дьэрэ, Намтан Сергей Гоголев конца олох үлэлээтэ. Уол үөрдэ. Ээ, дьэрэ. Дьэрэ биһи кэтэһэбит. Тоҕо олох бэйэтин результатын лаппа тупсарда быһалаах. Үөрэ бэстеп тренердээх өттөти үөрдүлэр. Сипсеп Дьэрэ. Сергей Гоголев хаһан оҥорбут истиэхпит. Оу, дьэ. Лидергэ таҕыста. 6-12-те эргийдэ Сергей Гоголев Намтан. Оо, айаалым ити 32 эрэ оҥордо. Дьэрэ, бу көрдүгүт олох үчүгэйдик Сергей Гоголев Намтан оҥорон тренерэ бас татан туран үөрдэ баҕалаах. Юрий Эверстов. Оттон иккитэ оҥорбуттан олох үөрдэ. Араастыка бэйэтин личный рекордун туттарда баҕалаах. Оҥордоҕо дьэ уонна билигин лидергэ таҕыстаҕа дии. Дьэ билигин биһиги Дыгын кыайыылааҕа Леонид Филиппов киирдэ. Биһи көрөбүт, бу бастакы помоска халлаан күөх шортиктаах Леонид Филиппов. Уонна кинини кытта иккис помоска бииргэ Уус Алдантан Эрэл Сиипсэ. Онон билигин бу Леонид Филиппов хэттуон киллээхтэргэ киирэ сылдьар. Онон уолаттарга билигин бэйэтин ыйааһыннаах уолаттарын кытта киирсэр буоллаҕа дии холобура. Онон лидер бу Дыгын чемпиона кыайыылааҕа. Быйылгы Дыгын оонньуутугар Леонид алтон биирдэ оҥорбут. Дьэ билигин көрүөхпүт, тэҥнээн көрүөхпүт. Ол таһымҥа тиийэр да суох тиийэр. Оттон буолуохтаах курдуктан тиийиэхтээх ба. Өссө тупсарыахтаах. 62-ни оҥорон ба 63 гыннаҕына бастакы күҥҥэ таххар бу. Биһи бу Сергей Гоголев холобура көрдүбүт дии. 62-ни сүрдээх сүдү оҥорон лидер буолла. Лидер буолла. Намтан Сергей Гоголев билигин бу. программабытыгар инники күөҥҥэ сылдьар. Оттон намнарыҥ ити Юрий Эверестэ дьарыктыыр буолан оттон киһи намнары эмиэ билигин кэтээн көрүөхтээх. Оттон бу Тутум эргийбит программата спортсменнар иккилии мүнүүтэ оҥороллор упражненияларын. Онон көрөҕүт бэрт түргэнник ааһар курдук. Бу да буоллар уолаттарга сүрдээх нагрузка буолар. Икки мүнүүтэни бу оҥоро тураҥҥын уу хаккырас хараҕыҥ хараҕыҥ аһыйан дьэ. Олус ыарахан буолааччы. Ото биһи били уон мүнүүтэ оҥоробут өрөссө онно хаккырас буоллааччы ото. Помуоһун кытта илиэҕэр илиин харуу буолар. Дьэ бу иһик одоҕот эрэл сипсэ. Дьэ Леонид Филиппоппут Темпэтин тохтоппот, олох били темпэтинэн оҥорон иһэр, онон алтуоҥҥа лаппа чугаһатар буолуохтаах. Ата билигин бу 62-ни аһардыахтаахпын диэн Леонид Филиппов оҥорор буолуохтаах. Оо, дьэрэ, yes, Уол 62-ни аһарда быһылаах. Аһарда быһылааҕа. Дьэрэ истиэхпит билигин. Үөрэн көтөн Дьэ, барда. Леонид Филиппов иһиннигитигэр. Дыгын ойнуутун чемпиона буолла. Муҥутуур кыайыылааҕа дэнэрэ буолла. Дьэ, истиэхпит эрэ Леонид Филипповтан. Леонид, Аммалоон представителин результата 6-13. Во, молодец көрдүҥ. Онно лидергэ таҕыста. Дыгын чемпиона отунан маһынан оҥорботтон диэн этэллэр. Кини 62-ни ситэрдии барбыт буолуохтаах. Командатын представителин Уус Алдан результата Эрэл Сипсев. 5-8. Оо, бионаҕастар киирбэт. Эрэл Сипсев эмиэ молодец. Ити тэбис-тэҥҥэ барыста. Ону ити икки помоска тахсарыҥ эмиэ үчүгэй курдук тэтимҥэ олоссоҥҥун дьэ киирсэн түһэ тураҕын. Онон биһи билигин Леонид Филипповы эҕэрдэлээн биэрэбит 63-тэ эргийэн билигин бастыҥ көрдөрүүнү көрдөрдө. Дьэ, билигин буоллаҕына эмиэ интэриэһинэй паара кэллэ. Бастакы помоска Айсен Елисеев, Дьокуускай. Быйылгы Дыгын оонньуутун арыйыыта диэххэ. Уонна буоллаҕына Республика чемпиона быйылгы Тимофей Большаков Сунтаартан. Сунтаартан иккис помост. Дьэ интэриэһинэй киирсии буолар. Оннук, аны билигин бу үчүгэй киирсиини көрүөхпүт. Дьэрэ, уолаттар ото үчүгэйдэр, тэтимнэрин ылаллар. Оттон Дыгын оонньуутугар Айсен Елисеев Бекускай биэһэн сэтэтэ оҥорбут. Онтон Тимофей Большаков биэһэннэ. Аа, дьэ билигин онон Тимофейыҥ хайаатар даҕаны куһаҕаны бүүһэн алтата. Онтон иһин биир көрөрбүт курдук бу уолаттар элбэхтэр. Онтон хас биирдии очко 12 киһи буотах бу билигин үбүөттүөттэр. Онтон хас биирдии тутум эргиитэ көрөбүт ити. Бүүһэн алталаахтар уже үс киһи эргийдэ. Это биһи Леонид Филиппов холобура көрдүбүт. Дигэр өнүтү 61 оҥорбут, манна эбэн 63. Уонна лидер буолла. Кини холобура ити спортсмен бэйэтэ характерынан бу холобура Сергей Гоголев 62 эргийбит буоллаҕына нам билэр буоллаа дии соперниктарын. Онон хайдах хайаатар даҕаны 63 оҥоруохтаахпын диэн киирбит буолуохтаах. Ону көрдүгүт дии хайдах үөрэн-көтөн 63 оҥорон уруйдаан айхаллаатаххыбытын. Дьэ уолтарбыт темпелэрэ бэт тэтимнээхтик барда. Онон били итиннэ да эргийэ тураҥҥын холобура киһи көрөр ээ киһи эргийэ турарын. Ону тэтимҥэ олорсоҥҥун дьэ киирсэн түһэ туруохтааххын. Бу иккиэн даҕаны бэрт үчүгэй тэтими ыллылар. Ааха, билигин да бу Тимофей Большаков. Билигин оттон Тимофейыҥ билигин хайаатар даҕаны оттон ити көрөҕүн дии. Куһаҕаны бүһэн алтата эргийдэҕинэ кини ити билигин баара уоҕа хэттис миэстэ буолар. Үстэ, түөртэ, биэстэ, алтыс миэстэ буолар холобура. Ол иннигэр ити 63, 62, бүһэн аҕыс, уонна бүһэн сэттэ, уонна үс бүһэн алталаах. Аа, уох, ити Хэттис эрэ миэстэни ылар холобура. Бүөһэн алтаны кымматаҕына даҕаны. Ити баара уоҕа бэйэтин результатын хатылаатаҕына эрэ дии. Билигин бүөһүнү тупсарыахтаах ба. Дьэ биһинни битиэр. Тимофей Большаков тыын ыланылла кыратык. Айсен Елисеев, Дьокуускай куорат. Туу Манчаары оонньуута кини туохпут буолла, Олимпийскай оонньуу буолла дии. Онон бу өссө түөрт сылынан эргийэн кэлэрэ ыарахан бу. Биир том манна түөртэ кытыннахпыт тиһыала. Түөрт олимпийскай сыыкал бардахпыт. Биһинни битиэр быйылгы республика чемпиона көстөн ааста Тимофей Большаков. Онтон биһи бу билигин даҕаны бу билигин бэйэтин ыйааһыныгар сылдьар. Онон ити маһыгар далара буолуо, хапсаҕайыгар да көрүөхпүт. Лидердэр оттон манна эмиэ биллэллэр бу. Хаһыы баар буолар. Оо, дьэрэ дьэрэ дьэрэ. Өссө биирдэ дьон буолар. Кытаат, оо, бириэмэ буолла. Дьэрэ. Олта туох баар күүстэрин биэрэн Тоҥуска ытынан бистилэр. Оннук. Айсен Елисеев. Айсен Елисеев, Уйбаан Бүлүүскэй. иитиллээччитэ, онон ол эҕэрдэлиир тренерэ. Онон бу Тимофей билигин хас тоҥорбутун истиэхпит. Тан санатабыт Айсен Алексеев Дьокуускай хамаандатын чиэһин көмүскүүр уон ити көстөн ааспыт республика чемпиона Тимофей Большаков Сунтаар. Алтон түттэ оҥорбут Айсен Алексеев. Тимофей билигин Ол баар көрдүҥ, молодец. Бион сетте оҥорбута тахсан кэллэ. 64. Дьокуускайтан кыттыбыт Айсен Алексеев 64-тэ лидер буолла, хаҥа лидер Оннук. Уонна Тимофей Большаков биэстэттэ. Уолаттар олох биирдэ лидер буола түстүлэр. Отон холобура бүтэһик оҥорор хайаатар да иһиттэххинэ эрэ кини иннигэр түһэҕин. Онтон хатылаатаххына эбэтэр тэҥнэстэххинэ уже кэннин диэки хаалаҕын. Онон көрөбүт ити бу. Бу Тимофей Большакову көрөҕүн биосеттэтэ. Дьэрэ. Дьэрэ биһиэхэ бүтэһик пабаара. Бүтэһик паара. Бастакы помоска ага туттан Кирилл Ксенофонтов уонна иккис помоска Иван Дьяконов. Бу икки Үрдүк үөрэх заведениеларын представителлэрэ. Соҕуруу үөрэнэр уолаттар буолуохтаахтар. Уохтан Дьокуускай, манна балаһыанньа бу Дьокуускайга үлэлиир оҕолору үөрэтэр үөрэх заведениелара туспа командалары туруораллар. Онон дьэ студеннар киирсэллэр. Бастакы помоска Кирилл Ксенофонтов, иккис помоска Иван Дьяконов. Бу бырааһынан Уус Яныттан Күндүл Васильев уһуллубут диэн биһиэхэ кэллэ. Онон бу эттон киллээхтэргэ бүтэһик баар. Сүүрбэкки эрэ буолан хааллар. Сүүрбэс этилэр били сүүрбэккилэр. Бу маннык күрэхтэһиигэ ити курдук уһуллан хаалааччыктар. Икки үс уол этэҥҥэ тарааммата тохтоотун диэн. Атах оонньуута киһи тилэҕин ыарырҕыһар үргүрүппүтэ буолла. Дьэ билигин хэттуонтан үөһэ эр дьоннор киирсиэхтэрэ. Бүтэһик паара киирсэ турар. Кирилл Ксенофонтов, АГАТУ уонна Иван Дьяконов орто үөрэхтэр РСС бүтэһик паара. Көрөҕүт, манна да бу хас биирдии икки помоһунан судьуйалар үлэлииллэр. Иккилии судьуйа, холобура, онон бу кинилэр ким эрэ сыыһарын тутарын, маһын таһаарарын көрөр, биирэ бириэмэтин көрөр, ааҕар холобура. Билигин бу паара кэнниттэн бу 70 киилэҕэ иккис программалара бүтэр, иккис спорт көрүҥнэрэ. Онтон быһа холоон маннык көрдөххө, үчүгэйдик оҥорбут биэн тэтэтэ эргийбит Тимофей Большаков бэһэҕэ үстэ тохтуйан ыстаныыга үһүс миэстэ буолбута. Билигин даҕаны биэһэн сэттэ эргииринэн кини үөһэ тоҕус буолан биэс иһигэр киирдэ холобура. Лидер, лидер буолуон сөп. Бэһис буолла холобура бу маннык аахтахпытына. Онон бу билигин бастаан иһэр Айсен Елисеев Дьокуускайтан ити 64 оҥордо. Уонна ити Леонид Филипповпыт 63-тэ, Сергей Гоголев Намтан 62-тэ. Онон ити хаамый билигин кыайыылаахпыт 64-тэ. Малин көрдөхө бу уолаттар ити курдуктар. Онон биһэ билин чемпионнар билиннилэр диэххэ. Икки мүнүүтэ буолла. Хэттэ оҥоло киилэлээх уолаттарбыт иккис көрүҥнэрин түмүктээтилэр, этэҥҥэ уолаттар бүтэрдилэр, эҕэрдэлээн биэрэбит. Дьэ уонна билигин хэттэ түһээҥҥилэр Николай Матананов киириэҕэ иккис помоска. Бастакы пааранан ыарахан ыйааһыннаахтарга Ксенофонтов Кирилл, АГАТУ хамаандатын представителин результата 1-1. Кирилл Ксенофонтов биһан оҥорбут, Иван Дьяконов төрдөн үстэ оҥордо. Ити курдук бу эттон киллэхтэрбит спортсменнарбыт программалары бүтэрдилэр. Маннаттан чемпион диэххэ бу именно тутум эргииргэ. Айсен Елисеев Дьокуускайтан таҕыста. 64 оҥордо. 64 оҥорон, иккис миэстэҕэ 63 оҥорон. Леонид Филиппов Леонид Филиппов Амматтан. Уонна Сергей Гоголев Намтан 62-те. Сергей Гоголев кытта бэлитэ хаһып буоллабат да. Нук баҕа буоллаҕа дии. Билигин оттон бу уолаттар бэйэлэрин ыйааһыннара сылдьаллар, онон иэри баары барар буолуохтаахтар уонна хапсаҕайдара мастардыыларыгар тэҥ буоллаҕа дии. Яра аны улахан ыйааһыннаах уолаттар кэллилэр. Бастакы помоска АГАТУ-ттан Станислав Андросов уонна күөх иккис помоска. Ити кыһыл фортиктаах Николай, Николай Матананов Таатта. Ааспыт Манчаары многоборьетын абсолютнай чемпиона Николай Матананов. Онон билигин бу биһи чемпиону көрөбүт. Бастакы помоска Билигин бу оттон бэйэтэ Николай Матананов Асукка бүһөн аҕыста оҥорбут буоллаҕына дьэ билигин онтукутун хатылыахтаах, өссө эбиэхтээх диye. Холобура бу билигин арый наҕыллык бара турар буоллаҕа дии. Бэйэ атаҕар оонньоотохторо бүгүн оттон бу иккис көрүҥнэригэр үчүгэйдик утуйан баран бу эбиэт кэнниттэн бу тутум эргиирэ буола турар. Онон бу Николай Матананов бүөһүн аҕыһын хатылыырыгар баҕарабын холобура. Николай Топпеһаҕа Матананов бу Үстүгүлүскэ. ыстанарга кини иккис миэстэ буолбута. Егор Филиппов Онон билигин бу тутум эргиирэ элбэҕи быһаарар буолуохтаах. Онон устуруойката олох ураты уонна манна будан боккойум кисет ханаалаах кэлэн турар дии. Эргиэрин да көрөбүт, үрдээҕин уонна кини дыгын ойуутун көрдөххүнэ аккуратно барытын икки мүнүүтүн туһанан эргийбитэ. Билигин да көрдөххө бу эргиэрэ даҕаны оннук курдук. Оннук бөҕө буоллаҕыттан билигин киниэхэ эппиэттэстээх. Онуттан хас биирдии көрүҥҥэ 100% эппиккэ вложить гыныахтаах буолла. Билигин Николай Матанановка Холобура, элбэх киһи көрөн олорон ыалдьа олорор буолуохтаах. Уонна бу ааспыт Манчаары оонньууларын, сүүрбэһис Манчаары оонньууларын абсолютнай кыайыылааҕа. Уонна кини бэйэтин группатыгар бастакынан таххар буолла. Ити уже эмиэ Онон ити бастакы сылдьарын киһи манна киһи үөрэр эрэ буолла. Бион аҕыһын оҥордоҕун эмиэ бион аҕыста оҥорон тэҥнээтэхтэринэ даҕаны кини инники күөҥҥэ тахсан кэлэр иһин биир жеребийинэн. Уолтарбыт олох икки мүнүүтэтин толору туһанардыы Оннук. Үлэлии сылдьаллар. Билигин бу Николай Матананов карата бу Уйбаан Белюскайын ыалдьар, бириэмэтин этэр. Эбэн ис түргэнник диир. Өссө күүскэ диир. Уонна бу бу Станислав Андросов эмиэ тэбис-тэҥҥэ бу Николай Матананов тэтимигэр олорсон бэккэ эргийдэ. Уйбаан Белюскайы көрөрбүт эҕэрдэлиир. Николай Матананов билигин результатын истиэхпит уолаттар кэннилин. Бу көрдүбүт Николай Матананов Андросов Станислав Оҥорбут быһылаах. Оҥорбут быһылаах. Тоҕо үөрэр. Оннук. Дьэрэ Станислав Андросов результата бүөһүнүстэ оҥорбут Николай Матананов Матананов кэтээбит. Николай Таатталуон представителен результат Алтон. О, молодец! Николай Матананов алтуону көрдүҥ бу Манчаары оонньуутугар кэлэннэр бу кини үөһэн аҕыста оҥорбут буоллаҕына билигин алтуонна эргийдэ. Тоҕо диэтэххэ бу хынньаныылаах биир күҥҥэ биирдэ оҥорор буолла бэйэ атаҕар оонньуур. Дыгыҥҥа холобура ити тыҥааһына эгин киэһэ буолар уонна эппиэтинэһэ да улахан буоллаҕа дии. Төһө да ол тутумнарын атах оонньуутун кэнниттэн оҥорбуттарын иһин Түгэн баатык кэлэр буолун икки киһи киэнэ. Билигин бу эбиэккэ ылытыйан, хынньанан бараннар ити. Итинник орто тупсарыахтаахтар. Хас спортсмен хас күрэхтэһиитин аайы тупсарыахтаах. Дьэ. Көрөөччүлэр биэҕэ иккис паарабыт таҕыстылар. Бастакы помоска Үһэ Дьааҥыттан Петр Прудецкой уонна Уус Алдантан Никита Новгородов. Дьэ, биһиги эдэр кэскиллээх Дыгын оонньуутун кыттыылааҕа Никита Новгородов. 6-12 оҥорбут. Онон бу Никитаны көрөбүт, билигин да кини 62-тин хатылаан өссө эбиэхтээхтэр. Көрдүбүт ти бары бэйэлэрин тус бэйэлэрин рекордтарын оҥороллор. Оттон оннук эрчиллиилээх, билимнээх киһи хас күрэхтэһии аайы бэйэтин личнэй рекордун диэххэ тупсаран иһиэхтээх. Онон билигин Никита Новгородов 62-ти оҥорбут буоллаҕына, билигин өссө эбиэхтээх да, эбэтэр хатылыахтаах. Николайтан бэҕэ Иван Иванович Гороховтыын кэпсэппиппит манна эфирбитигэр. Онно кини бу именно Никита Новгородов холобуругар саҥа көлүөнэ боотурдара таххан эрэллэр диэн эрэл сүпсүбэ бэлиэтээбитэ Бассейн Елисеевич биһи ол ахсааныгар киллэрэбит бу Никита Новгородов бэйэтэ бу эргиһэ турар ити киһини биэрдэр буоллаҕа дии. Оннук баа бу. Төһө да бу кыра ыйааннаахтарын иһин кинилэр бу тэбис-тэҥҥэ. Кини билигин мас тардыытыгар ыарырҕатыан сөп. Холобура, Никита Новгородов. Оттон буолуон биир күрэхтэһэллэр бөҕө буоллаҕа дии. Онно манна жребий улахана билэр. Мундуттан хас биирдии көрүҥнэригэр бу кини атаҕын оонньуутугар уонна бу тутум эргииригэр инники күөҥҥэ сылдьыахтаах буоллаҕа дии. Онон 6-12-тин хатылаатаҕынаттан инники күөҥҥэ тахсан кэлэр. Ото көрөрбүт курдук уонна бу кыра ыйааһыннаах уолаттар аллара баран биэрдэхтэрэ. Холобура тутум эргийгэ эн чэпчэки ыйааһыннаах буолаҥҥын элбэҕи оҥороҕун диэн буолааччы. Онон көрөбүт диэн Николай Матананов хайдах курдук ити бэйэтин личный рекордун тупсаран алтыанны оҥорбутун. Бу күрэхтэһиибититтэн Николай Матананов бэҕэҥҥи бастакы спорт көрүҥүн кэнниттэн иккис миэстэһэр бастуонна оҥорон Николай лаппа балаһыанньатын туттарар буолуохтаах. Оттон оннук буоллаҕа дии. Билигин хас биирдии уол ото ити алта уону билигин эккиртэллэр буоллаҕа дии. Билигин бу Петр Брдецкэй результата Верхоянскай уонна Новгородов Никита результатын истиэхпит. Уолтар олох халайбыттар бу көрөбүт. Аа, Никита Новгородов бу бэккэ оҥордо. Ол олох толору үлэлээтэ. Үлэлээтэ. Туох баар күүһүн уоҕун биэрэр. Петр Придескэй төрдөн биэстэ оҥордо, Верхоянскай. Никита Новгородов Уус-Алдан. Ол баар, 64 оҥордо. Холобура ити көрдүҥ, эмиэ иккини тупсарда. 62 оҥорбут буоллаҕына билигин 64-тэ. Дьэ билигин Дыгын оонньуутун буруолуу сылдьар муҥутуур кыайыылааҕа Егор Филиппов. Билигин оттон кини бастакы көрүҥ түмүгүнэн бастакы сылдьар буоллаҕына билигин дьэ бу эмиэ тутум эргииригэр көрдө дии кини. 60 оҥордо Николай Матананова. Оттон кини ыарырҕатар бэйэтин личный рекорда холобура. Бу быйыл Дыгын оонньуутугар биэһэ биэстэ оҥорбут. Ээ биэһэн биэстэ оҥорбута. Биэһэн алтата оҥорбута диэн аа биэһэн биэстэ. Холобур кини биэһэн алтатыгын оҥорооччу. Тыгын оонньууларын Онон бу кыайыылааҕа Егор Филипповы көрүөхпүт билигин оттон хайдах оҥорорун. Алексей Протодьяконов. Алексей Протодьяконов эмиэ Дыгыҥҥа кыттан билигин бу эмиэ элбэхтэ оҥорор буолуохтаах. Оттон быйыл Дыгын отборочнайыгар даҕаны Дыгыҥҥа да кэлэн кыттыбатах. Анаан-минээн Манчаарыга бэлэмнэммит буолта. Алексей Протодьяконов түбэһэҕэ да ыстаныгар кини Ох, үчүгэйдик ыстаммыта. Онон лидердэр ахсааннарыгар баар. Билигин бу биһи күрэхтэһиибит икки лидерэ таххан. Күөн көрсө сылдьаллар. Оннук. Тутум эргийэ сылдьаллар. Бу көрөҕүт Алексей Протодьяконов биһи иһиннигитигэр. Именно анаан дьэ бу Бэтиэхтээххэ ыытыллар. Сүгэ Билис Манчаары ойуурун ананан кэлэн бэйэтин күүһүн уоҕун көрдөрө сылдьар. Бастакы помоска Оттон Егор Филипповы бары көрөн билэбит. Саха Республикатын Оттон билигин көрдөххө бу Алексей Николай, уолаттар темпелэрэ Арый тэҥҥэ баран иһэллэр бытаан. Кынньандылар, биир мүнүүтэлэрин үлэлээтилэр. Ото билигин Егор Филиппов кини икки мүнүүтэтин толорор диэн оттон биэһин биэспин оҥорон өссө кыратык эппиккий диэн иһин биир үлэлиир кини. Биэһин биэстэ киирбит буолла, биэһин сэттэтэ оҥоруохтаахпын диэн киирбит буолуохтаах. Иккини тэптэххэ, биири тэптэххэ ити улахан кыайыы буолар. Ол өттө кини үһүс пааратын таҕыстаҕа. Онто эмиэ Үчүгэй, хотах буоллаҕа. үчүгэй бу холобура. Холобура эрдэ оҥороруҥ ити үчүгэй. Тыгын оонньууларын кыайыылааҕа. Биэс төгүллээх бүгүн оонньуулааҕа. Бэҕэһээ Тутум эргиэрин көрөбүт. ыытыллыбыт Уолаттар тохтооботтор. үс төгүл үс көрүҥҥэ Отон оннук тоҕо буллаа Манчаары дии. оонньуутун Егор кыайыылааҕа Филиппов. Эрэ ити атаҕар туоҕара повязкалар. Егор Филиппов Эрэ эми биирэ туспа туох оҕус буолуо. Талисман курдук. Ээ, вот эти атаҕын иҥиирэ итиннэ туохтааччы киһиэхэ. Ыалдьар ити били Ок, дьэрэ. Тутум эргииригэр туох эрэ туохтаах буолуо диэн да. Бу бу кэннээ быччыҥыҥ ити ыалдьар буоллаа дии. Ону туттаран биэрэҕин. Ким Алексей Протодьяконов тугугар холобуругар Тюрумна нагрузкаламмыт атаҕын кыратык босхолоото быһалаах. Дьэрэ билигин хаста оҥорбутта истиэхпит. Алексей Протодьяконов Томпоттон уонна Егор Филиппов Хаҥаласта. Кэтэһэбит. Дьэрэ бүгүн Дьэрэ Владимир Федоров бэлэмнэнэр. Протодьяконов Алексей Протодьяконов Алексей төрдөн алтата оҥорбут. Алексей Протодьяконов, Егор Филиппов. Ол биэһэн биэстэ оҥорбут. Ити хөп көрдүҥ биэһэн биэһин оҥордо, хатылаата. Холобур онон Егор Филиппов эмиэ үчүгэйдик оҥордо. Биһиэхэ үс паара бүтэрдэ. Программабытын. Ол түмүгүнэн лидер Никита Новгородов Ус Алдан 64 оҥордо. Иккис миэстэҕэ Тааттаттан Николай Матананов 60 оҥордо. Ити лидердаппыт. Дьэ билигин буолла биһиэхэ хаҥа төрдүс паара таҕыста. Бастакы помоска Ньурбаттан Владимир Федоров ити көрөн аастыбыт билигин. Уонна иккис помоска Звежков Борис Амма. Дьэ, билигин дьэ көрөбүт. Холобура, Владимир Федоров төрдөн бэстиин оҥорооччу, онон билигин иһин биир кини ол чордонун ааһыахтаах бөҕө буллаа дии. Хаамайтан бу күүстээх уолбут эргийэр. Анатолий Башев күүстээхтэр күрэхтэрин кыайыылааҕа. Үс маастар Владимир Федоров. Бары билэбит Ньурба уолун. Биһиэхэттэн бу сэттэ уонтан үөһээ ыйааһыннаах пятибористарбытыгар бу Манчаары оонньуутугар 18 күрэхтэһээччи 18 суруйтарбыта. Республика хаамый универсал диэххэ. Дэгиттэр спортсменнара кэлэн күөн көрсө сылдьаллар. Онон бу улахан ыйааһыннаахтар бу маннык араарбыттарыттан кинилэр үөрэр буолуохтаахтар. Тоҕо диэтэххинэ билигин бу кыра ыйааһыннаахтар көрөҕүн диэти. 63 64 эргиэннэр таһынан оҥордулар. Онон бу кинилэргэ бу бэйэлэрэ манан аһаа хаалбаттар буоллаа дии холобура. Онтон кыра ыйааһыҥҥа киирэр буоллахта эмиэ хапсаҕайга маскатын бэйэлэрин ыйааһыннара киирсэллэрэ эмиэ тэҥнээтэхтэрэ дии. Онон биһи бу национальнай многоборьебытыгар элбэх өссө ыччаппыт кыттарыгар кинилэргэ кыах биэрдэхпит дии. Күрэхтэһиибит үрдэ үчүгэйдик баран иһэр. Володя кытаат диибит. Дьэ Владимир Федоровы. Хас биирдии улуус бу бэйэтин уолугар ыалдьа олорор буолуохтаах, кэтэһэ олорор буолуохтаах. Володя биир сөкүүндэ хаалла. Маладьыас, таҕыста. Бүтэһигин олох ньоҕойдоһон оҥордо дии. Аа, ити Петр Давыдов тренерэ кэлэн ити көрдүҥ дии. Биир мү сөкүүндэ хаалла, оҥор диэтэ. Тренер хайытын көрдүм, оҥоттордо. Борис Движков иһин игитигэр. Ол да туох бар күүһүн биэрэн. Оннук. Улууһун чиэһин көмүскээн. Дьэ, Владимир Федор результата төрдүн оҥордо. Борис Дишков алтыан биирдэ оҥорбут. Оо, хара. Иккис результат буолла алтыан биирдэ. Дьэрэ. Биһиэхэ билигин бастакы помоска Дмитрий Петров, Бүлүү. Бүлүү, дьэ. Дьэрэ бу дыгын кыттыылааҕа, финалиһа, онон эмиэ бу Бүлүүттэ дьэ Дима катааччыбыт. Дмитрий Петров уонна иккис помоска Анабаартан Григорий Туприн. Хата бу эттээх-ииннээх хаҥа уолу көрөбүт. Үчүгэй баатык оҥорор, мостикка оҥорор көрөҕүн, атаҕыгар олорбот. Урут миигин ити атахпар оҥорорбун көрө-көрөлөр бу киһи отой да атыннык оҥорор диэн ата арыый сэмэлии курдук ыҥыраллар этэ. Билигин оттон 10 мүнүүтэ 5 мүнүүтэҕэ оннук оҥордоххуна киһи кыаҕын чопчу туһанар буоллаҕа дии. Мостиктааҥҥын оттон ыарахан бо. Ноҕуруску улахан дии. Аа, оннук. Билигин бу уолаттарбыт Дмитрий Петров дьэ үчүгэйдик оҥорор. Кини оттон иһин биир быыһаныттан бэйэтин туспа бэйэтин рекордун хатылаары үлэлиир буолуохтаах. Дмитрий Петров Дыгыҥҥа бион сэттэтэ оҥорбут буоллаҕа билигин оттон эмиэ бион сэттэтэ хатылаан өссө тупсарыахтаах. Бу Дмитрий Петров бион сэттэтэ оҥорбут. Тэтимэ үчүгэй оҕус дии. Оннук аа. Оттон ти үлэлээ диэн буолаллар, билиметин көрөллөр. Хас биирдии бу спортсмеҥҥа бэйэлэригэр представителлээхтэр, онон ити кымньыылаан биэрэллэр. До конца дииллэр. Дима кытаат, Дима кытаат, кытаат. Дмитрий Петров билигин техникатыгар хайдах ханнык техника туһанар диэн тээн үчүгэй бэтэгэттин дии. Это атахха олор, мостикта. Кини атахха олорор Ааха. Онто бу хоту уолун көрөбүт дии, холобура, анаабыр уолун. Григорий Туприн. Бу бу мостиктан олорор. Аа, мостиктан. Атаҕар көрөҕүт? Атаҕар олорбот дии. Григорий Туприн мостиктан оҥорор техника бу киэн ровно уҥа өттүгэр, экраммыт уҥа өттүгэр Григорий Туприн мостиктан оҥорор уонна хаҥас өттүгэр Дмитрий Петров бу олор атаҕар Хаһыы буолла манна дьэ тренердэр хаһытыллар кытаат дииллэр. О, Григорий Туприн. Аа, те улахан доруобай уол диэтэххинэ үчүгэйдик оҥордо. Бириэмэ тиийбэтэ. Ол гынан ол үчүгэйдик оҥордо. Оннук билигин бириэмэ бүттэ. Билигин Дмитрий Петров биһон ситэн оҥорбут буоллаҕына дьэ бэйэтин личный рекордун оҥорбут дуу оҥорботох дуу диэн билигин билиэхпит. Дима маладьыас 2 мүнүүтүгэр толору үлэлээтэ. Хатылааны көрөбүт бу атаҕар оҥорбокко олорор. Бу мостиктан оҥорор ньыма диэ. Дмитрий Петров биһон биэстэ оҥордо. Уонна бу Анаабыр Григорий Туприн оҥордо диэтэ истибэккэҕин. Оо, маладьыас бэккэ оҥордо ити. Кини да эрчиллибит, инники эрчиллиннэхтэринэ. Дьэрэ. Билигин бастакы помоска Абыйтан Бүөтүр Черемкин. Уонна иккис помоска Хотугулуу-Илин федеральнай университеттан Игорь Кондаков Дьэрэ. таххаллар. Хаҥа уолаттары көрөбүт. Уолаттар бэлэмнэнэллэр. Тэбиһи лидербыт. Пока Никита Новгородов. Уус Алдан. 64. 64 оҥордо. Ол кэнниттэн 61 оҥорон ити Борис Борис Движков. Движков. Амма. Иккис миэстэ таҕыста. Уонна 60 оҥорон Николай Матананов үһүскэ сылдьар. Билиҥҥитэ үһүскэ сылдьар. Та биһиэхэ инники өссө Артем Барданян, Петр Старостин, Павел Друзьянов курдук боотурдар бааллар. Онон балаһыанньабыт уларыйа сөп буоллаҕа. Оннук баа буолла. Бу тутум эргиир киэнэ. Оттон бу бүтэһик дьонноруҥ онтон результаты билэн тураннарыттан бэйэлэрин кымньыыланаллар буоллаҕа дии. Онуттан эппиэтинэстээх. Онуттан көрүөхпүт. Павел Друзьянов холобура 62 оҥорбут бэйэтин результата. Онуттан билигин даҕаны бүөн сэттэтэ оҥоро холобура Артем Варданяны. Онуттан көрүөхпүт дии. Бу Оу, я Артем Бардинаан киириэҕэ. Бу хата бу бириэмэтин толору үлэлии олорор. Биир көрөбүт. Петр Черка Черемкин абыйта. Биир мүнүүтэ хаалла диэн буолла. Бу Иккис иккис помоска Кондуков. Игорь Кондуков. Оҥорон бүппүт. Бүппүт эбит. Дьэ, Петр Черемкин абыйтан. Бастакы помоска Икки мүнүүтэ толору үлэлии ханаалаах. Оннук баа буолла дии. Тэтэбин биирдэ оҥордоххуна хамаандаҕа үлэлиигин билигин. Личный бэйэҥ тугуҥ буотах буола буллаҕа дии. Манна хамаандаҕа хас биирдии тутум эргиирэ наада. Уопсай түмүккэ тахсыыга. Үс эппиэтинэс. Эппиэтинэс икки төгүл. Онон оннук эппиэтинэстээҕи тулуйар киһи тулуйар холобура. Ким эрэ өссө үчүгэйдик оҥорор, ким эрэ мөлтүүр. Ону эппиэтинэһи ылан биһиэхэ иһин кыайа хотоһор тахпыт бириэмэтигэр. Молодец, молодец. Маннык уолаттары хайгыаххара наада бу. Төһө даҕаны ылайбыттарын иһин. О, молодец, көрөҕүн ити, толору үлэлээтэ. Дебэккэ үлэлээтэ, Бүөтүр Черемкин уонна хадара көрдөххө олох астынан таххан иһэр. Тренерэ даҕаны Абый, абыйта. Оннук тоҕо буллаа дии. Истиэхпин. Черемкин Петр Абыйтан. 37-тэ ити дии. Инник доруобай уолаттарын үчүйдэ оҥороллор. Игорь Кондаков СВПУ иккитэ эрэ оҥорбут. Дьэ Горностаев Евгений, Мирнэй улууһа, Варданян Артем. Ана биһинни битиэр бастыы помоска бу биһи көрөбүт Артем Варданян иккис помоска. Иккис помоска, аха. Бүгүн ойутон биир сулуһа. Артем Варданян нам улууһуттан уонна ти Бастакы помоска кинини кытта Миннеттен Евгений Горностаев. Блин, бу Артем Варданян холобура бу бу ааспыкка бу икки хонуктааҕыта эрэ бу ойуур баһаарыттан көҥүллэтэн сатыы аҕыс чааһы быһа хааман кэлэн өссө Дьокуускайга ааһан кэлэн баран бу дыгын кэнниттэн ото иһинньаммакка сылдьар. Онтон сэниэ уохта буолларыттан улууспар наадалаах очкону биэриэхтээхпин диэн күүспүн-уохпун барытын ууран туран киирсиэм диэн кэлэ сылдьар. Онон Артем Варданян эмиэ Эҕэрдэлиибин. Төһө да кини бу ыарахан үлэлээх буруо бөҕөнү иһиэтэр ойуур баһаарыгар эмиэ утары охсуһан баран бу хата көҥүллээн ыыппыттарыгар оттон эмиэ махтанабыт буолла биһи Артем Варданяаммытын манна биһиги Дыгын эй Манчаары оонньуутугар көрөрбүтүгэр. Артемыттан Дыгын оонньуутугар быйылгы результата биэһин сэттэ. Дьон онуттан төһө да һылайбытын иһин киниттэн биэһин сэттэтин оҥоруохтаах баа буоллаҕа дии. Онуттан этэрбит курдук хамаандаҕа үлэлиир. Уонна бу кинини кытта тэбис-тэҥҥэ холобура Мирнэттэн Евгений Горностаев оҥорор көрөбүт. Биир мүнүүтэ буолла диэтилэр. Артем Варданян оттон бу Юрий Эбристэ бэйэтэ ыйан кэрдэн бириэмэтин көрөн кымньыылыыр. Биһиги токурдубут биир мүнүүтэ ааһан баран Евгений Горностаев тохтоото. Тохтообут. Артем буоллаҕына алгыы икки мүнүүтэ толору үлэлиибит. Артем Опыт тоҕо буолла? Аа, бу Манчаары оонньуутугар кини куруутун туохха кыттар буоллаҕына билигин, мастардыытыгар кыттар буоллаҕына билигин дьэ бу национальный многоборье киирсэ сылдьар. Көрөбүт Артем. Артем кытаат, биһан сэттэбитин оҥоробут диэн хаһыытаан биэриэм этэ итиннэ. Микрофоҥҥа оҕом эбитэ буоллар. Артем, о, 15 секунда хаалла диэти эргит диэтилэр. Оо, Юрий Эристов хаһытыыр. Артем, кытаат, Артем, Артем Варданян. Кини бэйэтин ааспыкка дыгын оонньуутун биһан ситэтэн оҥорбут буоллаҕына билигин дьэ. Оо, ааҕыллар ити. Хаһы, молодец. Артем сразу. Оттоннук паа буоллаа ди. Толору үлэлээтэ. Толору үлэлээтэ. Евгений. Билигин истэбит. Мирнэй уола Евгений Горностаев сүүрбэккитэ оҥорбут. Артем Варданян. Саха Республикатын спордун маастара. Дэрэ, Артем Варданян. Представителин результата. Биохан хаһый? Биохан аҕыс. О, молодец! Көрдүҥ? Төһө да тупсарда. Төһө да кини бу Хынньаммакка дыгын кэнниттэн ойуур баһаарыгар сырыттар сатыы хаамтар. Көрдүҥ? Хамаанда туһугар Юрий Эверстов убайын хаһыытынан биэһон аҕыста оҥорон бээтин тус рекордун тупсарда диэххэ сөп. Оо, дьэрэ, Дыгын чемпиона. Дыгын чемпиона. Көрөҕүт Петр Старости. Манчаары Манчаары национальный моногориятын абсолютно кыайыылааҕа. Кэбээйи. Оннук. Иккиэн Дыгын ойуутун кыттыла туохтара буолла. Дыгын оонньуутун кыайыылааҕа кыайыылааҕа Петр Стар. Бу Петр Старостин бу уонна бу Иннокентий Колесов. Эмиэ Дыгын оонньуутугар Бу Иннокентий Колесов билигин бу улууһугар спорт комитекка үлэлиир. Онон это туох баар бу манна кэлэн тэрээһиҥҥэ кумаахы үлэтигэр даттан ыарахан эбит диир. Оннуттан бу төһө даҕаны салайар үлэҕэ үлэлээтэр бу хамаандатын туһугар оттон эмиэ күүскэ үлэлиир. Кини оттон билигин ити 70 килэҕэ Алексей Уваровскай ити төлө тутан кээспит буоллаҕына билигин кини билигин бэйэтин бэйэтэ өссө кымньыыланар холобура. Өссө бу хамаандатын туһугар үлэлиэхтээх. Ото бу Петр Старостин диэн оттон бу 5 мүнүүтэҕэ, 10 мүнүүтэҕэ эргийбит уол. Манчаары бу национальнай многоборьетын абсолютнай кыайыылааҕа, иккис миэстэлээх призера, онон бу Петр Старостин медаль ылар түгэнигэр мин рекордпун хатылыыр диэн диибин этэбин. Холобура, Манчаары абсолютнай многоборьетын икки медаллаах, чемпион уонна иккис миэстэлээх. Дыгын оонньуутун абсолютнай кыайыылааҕа. Оны бу Муну Үөһээ Бүлүүгэ иккис буолар. Онно буоллаҕына Николай Петр Старостин рекорд олохтообута. Оннук. Онно 5 мүнүүтэ эргиэллэр этэ. Сүүстэн тахха. Оннук. Алта сүүсэттэн төгүл эргиэн турар. Онно дьо били тутум эргии саҥа киирбит буолан ууһаа буолбуппут. Онтон дьэ уолаттар дьарыктанан көрөөр бу Петр Старостин. Билигин даҕаны үрдээх тэтимнээхтик үчүгэйдик эргиэрдик. Бу кимиҥ эмиэ Иннокентий Колесовыҥ эмиэ дьэ тэтимин ыһыктыбат. Холобура ити тэҥҥэ киирдэххинэ ол туох баар хара күүһүн барытын эргиэн эргиэн истииллэр. Оо, Петр Старостин холобура ити. Помоһугар, помоһугар ханна тугар эти таарыйдак ыйар көрдөрөр. Тохайдаххына биир эрэ попытка. Ати ити туохтан тахсан хаалла? Холобура, помостан атаҕа тахсан иҥнэн хаалла. Оҕолор ускуоһа көппүт дуу, хайдах дуу. Тахайдах ханыы манна биир эрэ попытка. Оннуттан бу Иннокентий Колесовы эмиэ толору үлэлээбитин эҕэрдэлээн биэрэбит. Бу Денис Заволоскай иитиллээччилэрэ иккиэн тэбистэн оҥордулар. Дьэ бу көрдүгүт Петр Старостин. Ол аппайан хаалар эбит. Ол да буоллар кэлэн син биир көрдөрөр ыйар. Иккитигин эргийэн сөп этэ буолла. Биохан алтата оҥорбут, ол да буоллар. Иннокентий Колесов. О, 62, молодец. Ити көрдүн, старостин биһин охтото оҥорду. Мон охтан хаал. Итинне арай охто батаат улар биһин аҕасыын оҥорду. Оннук баа буолла ди, холобура. Бу манна көрөбүт, повтору. Ити. Оннооҕор бу төһө да халайар үлэҕэ сырыттаҕа бу Иннокентий Колесовы көрбөккүн да 62 оҥордо маладьыас. Онто ити быраата биир хам туга Алексей Уваровскай төлө туппутун отто кини толору үлэлээтэ. Онон те инники күҥҥэ таҕыста эмиэ. Оттон 62 оҥорон Иннокентий Колесов иккис миэстэҕэ таҕыста. Никита Новгородов кэлбиттэр. Оттоннук баа Олин оттон итинниккэ холобура команда дууга тиннэ сытар холобура команда туһугар оттон хоть умри но сделай диэн. Дьэ биһиэхэ бүгүн эр дьоннорго эр дьоннорго бүтэһик Бүтэһик паара паара таҕыста. Бастакы помоска Иван Тарков уонна иккис помоска Дьокуускайтан Павел Друзьянов. Аа, дьэ, Павел Друзьяновы көрөбүт. 62 оҥорбут бу Дыгын оонньуутугар. Аны билигин оттон эмиэ кырата 64 оҥорор диэн. Онон кини билигин ситиэхтээх биһиги хаамай бастыҥ. туохпут Никита Новгородов 64 оҥорбут буоллаа кини 65 эрэ оҥордоҕуна бастыыр бастыыр бу тутум эргиирин көрүҥэр. Онон кини бу Павел Друзьянов оттон көрөҕүт түргэнник оҥорор. Дьоно Павел Друзьянов 65 үлэлиир диэн кэтэһэбит. Оттон оннук эрэ диэн былааннаан киирэр буолуохтаахтар. Кэриһин биир эрэйин көрөҕүт ол Павел Друзьянов хайдах курдук тэтимнээхтик оҥорорун. Дьэ, уолаттар бириэмэ барда. Уонна бу Муоматтан Иван Тарков оҥорор. Дьэ, ити уҥа өттүгэр күндү көрөөччүлэр бу Павел Друзьянов тугун оҥорор олорор. Эргиирин. Ото куһаҕаны 62 оҥоруохтаах диэн кини. Моннортон хим биэрэ биэхтээх. Бээтин личный тугун тупсарыахтаах буоллаҕа результаты. Моннортон кини билэр 64-үнэн Никита Новгородов оҥорбут буоллаҕына мин хайаатар даҕаны 65 оҥоруохтаахпын диэн киирдэҕэ дии. Мүнүүтэ хаалла диэн буолла. Павел Друзьянов тэтимин ыһыктыбат, хынньана да илик. Көрөбүт. Уйбаан Белорусская бириэмэтин хөпкө үлэлэтэн аҥары-иҥэри олорор. Бастакы помоска Уонна бу Иван Михаил Тарков. Иван Тарков оҥорорун көрөбүт. Моҥолуга. Күөҕэ экраҥҥа. Иккис помоска Павел Друзьянов. Бүгүн оттон Саха халаммыт Республикатын спордун Хадары маастара. Якутскай куорат. сөрүүн. Хөрүүдүйдэ. Төһө да тиийбитин иһин. 30 сөкүүндэ хаалла. Уонна то Бутаа дьон оҥороллоро эмиэ үчүгэй баа буолла халгыннаах. Бэлэмнэнэллэр. Зал иһигэр буолбатах диэн хата баччалмах киһини Максим Архипов. сүүс киһини иһиппитин буоллар Святослав алгын уох буолуо Федоров этэ. Хаҥалас. Биһиттэн бу күрэхтэһиибит бүгүҥҥү программабыт тутун эргийбит бу бэрдигэстээх саҥа оҥоһуллубут саҥа оҥоһуллубут кыракый универсальнай стадиоҥҥа буола турар. Бу үрдэ үчүгэй объект туттулар именно биирис Манчаары ойуутугар анаан. Уолаттар дьэ бу көттөр хайдах курдук. О, дьэрэ. Павел Друзьянов. Дьэрэ Павел Друзьянов. Аа, тати 2 мүнүүтэ. 62-тин оҥорбут буолуохтаах. 33 бырыһан күүһүн уоҕун биэрдэ. Максим Архипов Намулуга. Дьэрэ. Павел Друзьянов иһин Билигин ытаатын истиэхпит уонна күндү телевизор көрөөччүлэр иһиэхэ. Иван Тарков, Муома представителин Этиэхпит. Эра. Иван Тарков, Муома. Бу Павел Друзьянов көрбүт Уйбаан Тренери кытта Иван Белюскай кытта. Уйбаан Белюскай. 32. Муома Иван Тарков 32-те. Уонна Павел Друзьянов Якутскайтан. Результата Павел Друзьянов. Оу, халтоннар оҥорбут дии. Тоттон ити да үчүгэй көрдөрүү. Холобура кини билигин бу алтуон оҥорон түөрт төрдүс буолла. Холобура. Төрдүс курдук буолар. Билигин уолаттар. Билигин дьэ аны 18 сааһыгар дылы уол оҕолорбут киссиэхтэрэ. Намылуха Федоров Святослав Хаҥалас Бэлэмнэнэллэр Давыдов Петр Ньурба, Попов Игорь Аммалова. Аа, бу билигин биһиги оттон инники эрэллэрбит Билигин бастакы пааралара киисээри тураллар. Уолаттарбыт буоллаҕына 23-тэр. Онон билигин бу Нам улууһуттан эмиэ Максим Архипов. Намнары барыттан бу Юрий Эверестов дьарыктыыр буолан оттон үчүгэйдик оҥороро буолуо дии саныыбыт. Уонна бу Хаҥаластан Святослав Федоров. Онон бу Хаҥалас уола даҕаны үчүгэй буолуохтаах. Егор Филиппов курдук убайдаах киһи оҥороро буолуо дии саныыбын. Хайа туох буолла? Пахай. Бу иккис помоска оҥорбут Святослав Федоров маһын мүччү тутан кээстэ быһыылаах. Көрбөккө да хааллыбыт. Ээ, оннук эбит оҥорботох. Оо, дьэ баар дии. Хаҥалас. Үү да баара буолуо да. Аа, оҕолор барахсаттар. Бу күрэхтэһиибит даҕаны улахан уох буолбакка, күрэхтэһиилэр буолбаккалар оттон бу эппиэтинэстээх буолла. Оттон бу билигин Максим Архипов Намтан. Намтан. Бу Нам уола эмиэ билигин оҥорор буолуохтаах дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ Юрий Бристептээх курдук тренердээх киһи сүүрдэ оҥороро буолуо дии саныыбын. Бу уолаттарбыт буола 105-тэр. Давыдов Петр Нурболуга, Попов Игорь Аммолова. Уолаттарга бэһэҕэ үс төгүл үс. Ыстаныы кэнниттэн бастакы миэстэни Сунтаартан Алексей Соколов ылбыта. Иккис миэстэҕэ Ньурбаттан Петр Давыдов уонна үһүс миэстэҕэ Өлүөхүмэттэн Баһылай Корнилов. Пока лидердаппыт ити. Оттон бу тутум эргиирикэттэн биллэн турар. Уларыйар баа бол. Оо, хайа тоҕо? Икки мүнүүтэ до конца үлэлээтэ быһылаах. Аа, тоннук баа бол. До конца үлэлээтэ быһылаах. Билин истиэхпит, хаста оҥорбуттарын. Архипов Максим Намулуһун Намулуһа Архипов Максим отут аҕыста эргийбит. Святослав Федоров Святослав Федоров Хаҥалас биирдэ оҥорто дуо ду Биирдэ да оҥорботох хортуоска эбит. Давыдов Петр Эппэтилэр ди. Отут этим да? Иккис пара. Дьэрэ. Давыдов Петр Ньурбаттан. Петр Давыдов уонна Амматтан Игорь Попов. Дьэ, билигин көрөбүт. Аммалар уонна Ньурбалар. Бу бу эдэр уолаттарбыт онус 11 бүтэрбит бу билигин холобура киэҥ аартыкка үктэммит ыччаттарбыт буоллаа дии. Уһэтте уонаҕа саастаах уолаттар. Дьэ, билигин буоттан хаамай бастыҥ результат эр дьоҥҥо 60 хаста оҥордулар этэй? 64-тэ. 64-дү иһитиэхтээхтэр билигин уолаттар. То уолаттар бу уол оҕолоруҥ өссө имигэстэр буоллаа дии холобура. Онон биир эмитэ уол оҕо итиэн сөп. Урут биһиэхэ иһиппэтэхтэрэ, онтон билигин хайдах эбитэ буоллар, билигин те бу национальный многоборьебыт сайдан, Дыгын оонньуутугар бу күөх экраҥҥа НВК нөҥүө, YouTube нөҥүө куйаар ситиминэн көрөр буоламмыт биһиги эмиэ уолаттарбыт бу кинилэр эмиэ биһи курдук буолуохтарын баҕаран бу эрчиллэн кэлбит буолуохтаахтар. Уонна оттон мен бу улуустарын чиэһин көмүскэ. Бу биһи көрөбүт бастыы помоска Петр Давыдов Ньурба. Ньурба. Бэрт үчүгэйдик оҥорор. Кини бэһэҕэ иккис миэстэлээх. Ээ, атаҕа оонньуутугар. Бу биһи оҕолорго лидер. лидербыт. Оннук. Биир лидербыт сытар. Петр Давыдов. Көрөн кимин бу хаҥас өттүгэр. Тренерэ ол Петр Давыдов эмиэ. Петр Давыдов. Хайыы олорор уолун Э, бастакы помоска эбит. Бастакы помоска. Уонна Амматтан. Амматтан Игорь. Игорь Попов. 30 сөкүндэ хаалла. Кыта ыттэһэллэр. Петр Давыдов киһитин кымньылыыр, хаһытыыр. О, хайа? Ньурба уола түмүктээтэ, түмүктээтэ, аха. Икки мүнүүтүтүгэр до конца үлэлээбэтэ. Хоро булла да? Охсор бөҕө булла ди билигин онтон уолаттар бу сүрбө үс киһиттэ. Үстэ оҥордо ол кэнниттэн Игорь Попов. Төрсүһүн оҥордо. Оппа. Время. Ярэ. Яйнитер Василий Помоска Игорь Попов. Петр Иннигитигэр представителин туох баар күүһүн барытын Отудагыс тутум эргиир Попов Игорь Амолов командатын представителин результата Биохон 1. Ок, Биохон биирдэн оҥордо. Игорь Попов. Уонна лидер Хаҥа лидер. Иккис паара, иккис паараҕа Петр Давыдов, Ньурба, 38. 38 оҥордо. Толору үлэлээбитэ буоллар, төрдүн иккинии таһаар оҥоруо этэ буоллаҕа дии. Оттон иккис помоска Игорь Попов, Амма, биэһэн биир, до конца үлэлээ. Бу маладьыас, бу оҥорор көрөбүт. Көрөҕүт? Бэккэ оҥордо. Хатылааһынын. Биоһун биир диэн оҕолорго үчүгэй бөҕө буллаҕа дии. Икки паара таҕыста, үһүс паара. Манна Ленскайтан Дьулусхан Гуляев уонна иккис помоска Анабартан Андрей Туприн. Дьэрэ. Туприн диэтибит да, Анабар диэтибит да, били хотугу многоборьены ханаан кэлэбит. Хотугу многоборье маастардара буоллаа бары. Билигин да үчүгэйдик результат көрдөрө сылдьаллар. Мин билиим бу бэтэрээннэргэ хотугу многоборьеҕа бу сарсыарда маамыкта быраҕан баран кэлэн олоробун. Хата бу эбиэт кэнниттэн буолар буолан бу кэлэммин оттон бу бэйэм дьоммор, уолаттарбын көрсөммүн иһиэхэ бу күөх экраҥҥа кэпсии олоробун. Дьэ, бириэмэбит саҕаланна. Дьэ, Дьулусхан билиҥҥитэ биһиэхэ бу Игорь Попов. Бу иннинэ биһиэн биирдэ оҥорон пока оҕолорго лидер буолла. Оны били уолаттар истэ сылдьаллар, көрө сылдьаллар, бэйэлэрэ личнэй рекордтарын эмиэ манна хатылаан, өссө тупсарардыы үлэлэһэр буолуохтаахтар. Уонна бу манна тренер улахан оруолу оонньуур. Уонна бу представитель. Биһиттэн тутум эргиирэ коруҥкабыт этэ буоллаҕа дии бириэмэтигэр. Манчаарыны иккини кыайабыт, Дыгыны түөртэ кыайабыт, Боотурдунан иккитэ кыайабыт, Дуоҕа Боотуру кыайабыт, Бүлүү Боотурун кыайабыт. Тутум эргииргэ элбэх мэтээллээхпин диэххэ. Бу биһи төрүт многоборьебытыгар Мүнүүтэ хаалла. Мүнүүтэ хаалла. Урут урукаттан ыытыллар. Манна олох саха эрин сулустара диэххэ. Иван Белинскэй, Николай Дьяконов, Оннук. курдуктар күрэхтэһэн ааспыттара. Кинилэртэн киисилэр икки 5 сыллаахха. Майаҕа киисилэри биир Манчаары кыраһыабай түгэннэрэ буолбуттара. Оннуктан 2 9 сыллаахха эн кыайаргар Уйбаан Бүлүүскэ тиийэн онно эмиэ кииссэн Кииссэн аа төрдүс буолта дии. Төрдүс ола кыһыйан абаран турар. Ол кэнниттэн Уйбаан эмиэ Дыгын өйүтүгэр олох улахан реванш ылбыта дии. Дьэрэ билигин бу бастакы помоска Дьулусхан Гуляев Ленскэй билигин даҕаны оҥорор аҕыйах күн да хаалла кытаат дииллэр. Маладьыас уол бу 2 мүнүүтэҕэ толору үлэлээн хас биирдии оҥоруу наада. Биһиэхэ билигин бастыҥ көрдөрүү Амматтан Игорь Попов биоһун биирдэ оҥорбута. О, дьэрэ. Аа. Дьэрэ маладьыас. Бу Дьулусхан Гуляев. Ленскэй. О, биоһун биирдэ оҥордо. Онон ити бу пока иккис результат. Мунна Андрей Туприн Анаабыр 20 аҕыста оҥорбут. Эти жеребьевканнан арыы хойутаан манна көрдүм. Игорь Попов биһэн биирдэ оҥорон лидер буолбута. Ону Юлсан Гуляев хатылаата. Хатылаата. Ол гынан баран Жеребинэн. Жеребинэн иккис миэстэҕэ иккис миэстэҕэ сылдьар. Онно. Оттон биһиэхэ үс паара эрэ бүттэ. Өссө даҕаны Билигин даҕаны оттон Уонтан тахха паара баар. 11 паара баар. Ону Бу оттон бастакыны оҥорбут дьоннор тан эн кэнники оҥорор буоллаххына эккирэтэҕин диэн ити хөпкө гыммыттар жеребина. Онон бастакы оҥордоххо эмиэ преимуществолааххын. Онон манна бу многоборьеҕа бастакы сылдьар эмиэ үчүгэй. А так ото хапсаҕайга маска холобура тэбиллэҕин булла. Тэбиллигин булла биһиэхэ таҕыстылар. Бастакы помоска Чурапчыттан Владислав Кузьмин, иккис помоска буоллаҕына Лена хамаандаларыттан Святослав Семенов. Билигин Чурапчы уола Владислав Кузьмин онтон Денис Заболоцкай дьарыктаах буолуохтаах, онон Чурапчы уола бу бастакы помоска эргиэрин көрөҕүт Владислав Кузьмин. Бу Чурапчыттан иһин Владислав Кузьмин Ол тренерин көрөҕүт Денис Заболоцкай 2005 сыллаахха Николай Дьяконов, Уйбаан Бүлүүскэй уонна мин кэннибиттэн төрдүс буолбута биир очконнан хаалар. Онон бу кини билэр көрүҥнэрэ. Ити хотору-туру Чаһыытын көрөр. Тоннук баа кини билигин толору үлэлэтиэхтээх. Ону ити билигин көннөрү көрөр киһитигэр хаһытаабат. Билигин онтон кымньыылыаҕа. Ол кини бириэмэтин көрө-көрө этэр буолла. Бачча буолла, бачча буолла диэн. Онон бу Итиччэ үчүгэй тренердээх уолаттан оҥорор буолуохтаах. Минута. Биир мүнүүтэ буолла. Яра биир мүнүүтэ буолла диэн буолла. Манчаары многоборьетыгар эмиэ Данил Николаев эмиэ бу Чурапчыга бастаабыта. Онон бу Чурапчылар оскуола оҕолоро күүстээхтэр. Бу Денис Заболоцкай дьарыктыыр. Онон бу тэтимин ыһыктыбат. Көрдөхпүтүнэ олус үчүгэйдик оҥорор, онон кини 60-тан таһаарар буолуохтаах. Баарыҥҥаттан сынньанан да көрө илик. 30 сөкүүндэ хаалла. Биһиэхэ манна тобулуоҕа көстүбэт, билигин оттон эттэхтэринэ. Бардыбыт, бардыбыт дииллэр. Билигин бу Чурапчыттан Владислав Кузьмин уонна орто үөрэхтэр студенна Святослав Семенов. Ааха. Тэтимин. Владислав Кузьмин. Ааҕан эмиэ Биликим. Петр Старостин курдук эрэ. Төбөлө хатылаһаҥа баар көрүөхпүт. Владислав Кузьмин. 5 сөкүндэтин үлэлээбэтэ быһыылаах 10 сөкүндэтин. Оо, ким ол баар деп бүһөн аҕыста оҥордо Владислав Кузьмин Чурапчы. Святослав Семенов төрдөн төттө оҥорбут. Көрөбүт дьэ бу. Биоһан аҕыста оҥорбут. Оо, ити Ити оҕутта. барбатах да. Ааха, наһаа иһитэ ыга киирэн хаалбыт. Ол үрдүнэн бу билигин бастакы миэстэҕэ таҕыста биоһан аҕыста оҥоро. Биоһан Дьэ бу көрөөт, хатылааһынын көрдүбүт. Атаҕа наһаа чугаһаан хаалла. Атаҕар чугаһаан хаалла да. Атаҕа наһаа чугаһаан помуоһугар ити эргиэр туугар чугаһаан били төбөтө олуллан хааллаҕа дии. Сиһэ туохтуур буолла эбэтэр кэдэйбэккэ хаалла. Бүөһүн аҕыста аа ити 10 сөкүүндэ иһигэр таһаарыах эбит аа. Ол да буоллар биэһин аҕыста оҥорон Владислав Кузьмин Чурапчыттан билигин бу аҕыс пара түөрт пара кэнниттэн аҕыс участник кэнниттэн бастакы миэстэҕэ таҕыста. Биһиэхэ буоллаҕына хаҥа пара тахсыбыт. Бэһис пара таҕыста. Ол курдук Өлүөхүмэттэн Василий Корнилов уонна Абыйтан Николай Васильев. оҥорор Корнилов Василий. Кэрэ күндү көрөөччүлэр, бу манна миэхин аттыбар бэйэтэ кэлэн бу Петр Старостин биһи Дыгын оонньуубут чемпиона, Манчаары 2013 сыллаах чемпиона. Кэлэн Петр, эн Үтүө күнүнэн. туоххун көрдөрдүн? Бастаан тура бастакы боппуруоһум. Хайдах толордун упражнениеҕын? Отон мин блин олох ошей формалар идеальный формаҕа жуаппын. Ол иһин бу отон бэйэм расчеттаммыт туохпун ыллым диэн отон пока нормально диэн расчеттаммыт былааным туолла гамман биэһ оноҕос этэ расчеттам бу улахан объем оҥорбокко сылдьар былааммынан онно ити бүтэһигэр ити туохха халтараан эбит онно ити элбэх мин эрэ уота элбэх киһи булбуна а так хим биир онну да онну даҕаны хулбатаам буларты биири эрэ баҕар оҕуруйу Отон бу бүгүн халаама кадара рис сөрүүн дити туһалыр да. Бу буолла дьолу хаама шүй тутум эргиэргэ. Халаас таҕаны уотах өрүүн да уотах урукку манчаарыларын халаас бай болулар этэ. Онно өссө бу бу шүй манча холор икки эрэ мүтэ гиэбит. Бу нинаңынар бести мүтэ болар. Сүүстэн кырана гидденер үсүө киирбэт. Бу билим булана уже 2 мүнөт буолан үчүгэй. Ол иһин киһини аатырыппат. Маннык 5 мүнөтэлээххэ бити олор Маннык погода. Киһи спокойно 5 мүнөтэ толору оҥоруо этэ. Аха, биһи ыныр класска эргиэжи Петр, оҕолор оҥороллорун көрдөххүнэ хайдаҕый бу? Биһи көрөбүт дии уолаттар. Бу тутум эргиир устан төһөнөн объемун улахан оччонон миэхэ оҥорогор ыарахан диэн буолар сөп. Ол иһин бу билин оҕолорго хаамай рекордка элбэх дьарыгыланар рекордка барар кэмнэрэ. Кинилэр объемнара кыра уонна эттэрэ иһиннэрэ имигэс бу кэмҥэ бараллар. Онтон ити биһи була билин улаатан өссө улахан ыйааһыннаах Федоровтаах инти улахан бай объемнаахтар кинилэргэ холобура быдан преимуществолара суох. Уонна ити дьарык күүһүнэн оҥоро сылдьар Бу оҕолор бу кыракый объем ыллар эрэ кинилэртээх рекордаһайар кыахтаахтар. Ото биһини битиэр бу билигин алтыс паара таҕыста. Ол курдук Бүлүүттэн бастакы помоска Алексей Веревкин уонна иккис помоска Өймөкөөттөн Андрей Канаев. Эрэ уолаттар бардылар 2 мүнүүт. Бу, бу көрдөххө уолаттар ити бастакы кыһыл шортиктаах уолуттан наһаа объему хоппалаах аңааттан үөрэтэ сылдьар балаах тутуму билин холобура дальше уһуннук барар кыаҕа суох буолаах диэн көрөбүн ха онтон ол иккис суол буллаҕына бэлэмнэниини күөх күөх шотиктаах уол бэлэмнэниини ылбыт атар гайдык биир объемунан барар кыахтаах уол баһылаах то бу многоборье үксүн оҕолорго атын көрүҥнэртэн киирэннэр киисээчилэр основной оҕолорго многоборье диэн аҕыйах оҕо дьарыктанар Ол иһин билигин холоро бу саҥа үүнэн эрэр оҕолор диэн буолаллар була. Отон биһи эһи группаҕа тиэртэн эрдэн билигин уон аҕыскыт категория өссө үс көрүҥ бар. Аҥаарын да бара иликкит. Бүтүр. Бу икки көрүҥ кэнниттэн балаһынньанан хайдах гыналыгын? Оттон бу икки көрүҥ хаҕалааһын көрүнэ диэн буолаллар бунаар обычно многоборьеҕа. Бу көрүҥ бу икки көрүҥҥэ буоллаҕына олох иһин биир биир хонда бырыһын быһаарбат. Бу төрдөн эрэ бырыһын, 30 бырыһын даже эрэ быһааран сылдьар. Онтон дьэ билин Бу кэлэр үс көрүҥ хаам улахан эргитиини оҥороллор. Дыгын оонньуута донно холобура бастакы күн кэнниттэн холобура 30 эрэ бырыһын баһаарар. Уонна дьэ основной иккис күн хаамай. Бүтэһик иһэр ки бастакы да таххан холобура. Уонна бу многоборье элбэх үрбэҕис киһи бар. Үрбэҕис да биһи улахан дьоннор. Үрбэх сыабыт. Ол иһин холобура бу кыра ыйааһыннаах иин уолаттар сүдүк тутум эргиэр иин уолаттар улахан ыйааһыннаахтар хааллара эстилэр түгэххэ. Ол иһин холобура онтуларын буллаҕына билигин маска хитэн кэлиэхтэрэ. Уонна хапсаайга хитэн кэлиэхтэрэ. Основном ча хүрүү баһара. Веревкин Алексей, Бүлүү Луон Бухаттар командатын эр дьон. представителин результата Бүтэһик программа дии. Бүтэһик программа. 30, 36. Бүтүр туусунан Анаев Андрей, Бу Өймөкөөн быйылгы Луон Манчаары командатын представителин результата кэлэҥҥин уже үһүс хонугун. Иккис хонугун күрэхтэһэр даҕал. Туох анаан искүүй? Веревкин Оттон Алексей, Бүлүү Улуун хаҥа командатын представителин уопсайынан результата дьэ. 45. Уопсайынан оттон Манчаары оонньуута бу хайды Анаев Андрей, хылай хылтан Өймөкөөн хылай Луон хайдан иһэрин судьялар көрдөрөр спортсмена уопсайынан. бэлэмнет Оро результаттарын бит таккан 36. иһэллэр. Гынан баран многоборьебыт уларыйан хаалбыт эбит быйыл. Бэлэм. Холобура основной урут Манчаары гынан хаамай Бастакы выносливость помоска хаамай Прибылых тыыннаах Роман, киһи диэбит курдук. Якутскай Тыһыынча куорат километр командатын хүрдээх. представителэ. Онтон билин уларыйбыт Иккис гынан эмиэ помоска Федотов онтон хаалар инде Роберт, диһаныыбын. Мирнэй Оннуттан Луон зрители командатын болан арый представителэ. туохуус. Холобура атын Манчаары. Бэлэмнэнэллэр Этэргэ олоттон Попов Спартак, контрольный старт оҕор курдук. Уус Алдан Гынан барантан Улуун бу командата тэрийээһин эрэ баар буолан холобура туох курдук. Так Корякин көрөөччүлэр Алексей хотторо ол Агатов гамматтан командата. прямойна химби көрөлөр Оттон бу биһи иһитиннэр көрдөрөр компаниябыт нөҥүө бүтүн республика барыта көрө олорор, бу биһи көрөбүт. Уолаттарбыт түмэргиирэр күрэхтэһэ Иһи эр дьоннор программалара бүттэ. Бу быйыл былааттан оҕолор дьахталлар уонна кыргыттар программалара өссө бар. Тон үрдэ үчүгэй интириэһинэй Бастакы киһилэр. Бэһээги помоска төттүтэ үс төгүл Прибылых үс Роман, станыы Якутскай бүгүҥҥү куорат тутум командатын эргиирин көрдөххө представителин выдержа. киисиибит өссө инники. Тэҕин Дмитрий үһүс үс программа Иккис өссө помоска буолар, онон туох да быһаарылла илик. Туох да баһарылар. Федотов Роберт, Мирнэй Луон Онтон командатын представителэ. бүтэр. Бүтэнэн бу тутум эргиир туохха пятиборьеҕа туга оруола туохха хатарый? Манна именно туора үскүн уоххун иһин Бэлэмнэнэллэр барытын Попов биэрэххин наада Спартак, кыайаргар. Корякин Ону Алексей иннигэр өссө үс көрүҥ бар. Онтон тактический, стратегический хайдах дьаһаны хоһуй? Автобуса тутум көрүҥү көрдөххө туораттан көрдөххө чэпчэки курдук һэ. А так холобура мин дыгыҥҥа онно манна ти киисэрбэр, конечно, һин инники сыдьааччыбын гынан баһаамай ырҕатар көрүҥүм даже диэххэ бу тутум эргиир. Холобура туораттан көргөр чэпчэки, а так оҥордоххо уонна дьарыга хаамай ырахан. Холобура дьарыга хастыы сүүһү оҥоруккун наада күн аайы. Это күн өрүрүү холобура. Ол онтукатыгар ырахан киһи алҕан хаалар. Холобура ол иһин чэттон үрдээх ыарахан көрүҥүнэн ааҕабын тутум эргиири. Мана астаххаттан иһин холобура баһаам элбэх көрүнтэн баһаам аастым диэби Попов курдук Спартак, Уус оттонор Алдан, киһи. Корякин Алексей Агатов. Прибылых Роман, Якутский куорат командатын представителин результата Биохон Алта. Федотов Роберт, Мирнэй Луон командатын представителин результата Сүрбэ 1. Хиппилентан биһиэхэ Дьокуускайтан Роман Прибылых Ыҥырыллаллар. бастакы помоска Бастакы помоска тутум эргиирин Попов оҥордо, кини Спартак, биэһэн алтата Уус эргийдэ. Алдан улууһун представителэ. Уонна иккис помоска Иккис Мииннэттэн помоска Роберт Федотов Корякин сүүрбэ Алексей, биирдэ оҥордо. Агату командатын Билин бала представителэ. быйыһиннигитигэр бастакы Бэлэмнэнэллэр помоска Уус Алдаттан Соколов Спартак Попов Алексей, таҕыста Сунтаар улууһа, уонна Илюхин иккис Максим, помоска Горнай Агатуттан улууһун бастакы Алексей команда. Корякин. Так, спортсмены судьялар бэлэмнет. Дьэ бу кыһыл суотуктаах Бэлэм. Уус Алдаттан Спартак Попов иһиннигитигэр. Билигин тутум чай чай диэн буолла, 2 мүнүүтэ эргийэллэр. Бу бүтүр. 2 мүнүүтэ эргийэргэ хаамай ыарахан ханнык кэмҥэ буоларый? Хайда болда? Бастаан оттон түргэн матын оҥороҕут. Аха. Биир мүнүүтэ ааһамма кытта кининэн ылаҕыт. Аха. Та били марафонистар этэллэр дии. Хаамай марафон Бастакы бүтэһик Манна икки аҥаар улаана километрга кэлэр дииллэр. манна улаана бастакы мүнүүтэни спокойно ааһаҕын, һэ? Бэлэмнээх буоллахха спокойно ааһаҕын. Онтон дьэ түрдүҥ этийэҕин. Түрдүнтэн бүөһүҥ Корякин О, блин, Алексей, олох Агату быччыным дьэ командатын ыырытынаран эрэ диэн киирэн. Онтон представителэ. бөһөнтөн хаалааҥын уже бартын умнан барыгын тугун барты быччының Бэлэмнэнэллэр камтудан бара Соколов сылдьар. Алексей, Аны Сунтаар просто улууһа, туоххунан бэйэн Илюхин күүскүнэн Максим, бэйэн кыаххынан Горнай аллараа улууһун диэки бастакы бара тураҕын. командата. Аны бэйэтэ дьарыгын үчүгэй булар бэйэтэ маны таххан иһэн. А так олох алтын тиийдэххэ вообще тугу да үчүстээх булалаан. Бэйэтэ оннук автоматынан эрэ нэһиилэ такка-такка олорор буолаҕын. Ол иһин бүтэһик 61, 62, мин 62 таһаама, 63 таһаама элбэҕим. Ол онно ин оҥоробор холобура уже бүтэһик үстэрим мээнэнэн таах тугу да чүүсүдээбэт быччыным барыта хам тутан баран оннук буолааччы. Ньоҕойдоһон эрэ оҥороҕун. Ньоҕойдоһон истибэт буолаалар ону дьарыгын күүһэ баар буолан бэйэтэ таххан иһээччи. Дьэрэ, биһиэхэ Спартак Попов бүтэрдэ. Тугун икки мүнүүтэтин ситэ оҥорбото. Ити бу мааҕын биһи кэпсэппиппит Николай Николаевтын били көрүллүбүт икки мүнүүтэниттэн урут 5 мүнүүтэ буоллаҕына. Ити оҥорбот оҥорорго хайдах бүтэрэн итиннэ туох дьигиний, туох кыһыыта буолааччыный? Бүтэһиги иһитэ оҥорботоххо да. Отон хатан ханнык эрэ киирбитчинэ кылгас диэн буолар. Олорго наар ыарахан буолар. Гама үчү дьарыктаах буолтар бүтэһигин биир оҕолор. Ата ханнык эрэ киһи выносливай бычынаах буолар. Оһун олор була хин тулуйаллар. Гынан баран скоростар быдаанин дьарыктарын. То дьарык в основном объем. Объемун хаан була хин тулуйаҕын. Икки мүнүүтэни. Биэс мүнүүтэни урут куманчаарга тулуйар этэ буолла холобура. Бары уолаттар баран тулуйаллар. Билин була икки мүнүүтэни любой дьарыктаах тулуйуохтаах диэн. Биһиэхэ була билигин алтыс паара таҕыста. Бастакы помоска Хунтаартан Алексей Соколов бу оҕолорго бастакы программа кэнниттэн үс түгэл үс ыстаны кэнниттэн лидербыт уонна иккис помоска Горнай бастакы хамаандатыттан Максим Илюхин. Эрэ бүтүр. Кэпсэтиибит салҕаан иһиэххэ. Ити үчүгэй баайда кэтэҕин дьэ олох киһи тугу да тулуйбат, киһи это тулуйбат буолуо киһи тугу даҕаны түсүрдээбэт буолан до конца оҥоробут диир. Онтон именно итиннэ тренер иин манна үчүгэй баайдык Уйбаан Бүлүскэй, Юрий Эверстов курдук тренердэр уолаттарыгар сүбэлииллэр. Итинник иһиллээччи да. Оҥорор даҕаны. Оттон олох оннук айылаах киһи истибэт кыра кыракый сүбэлэр эти түр бастаан истэҕин биир мүнүүтэ истэҕин уже спокойно иһэҕин. Онтон бэһис биэһун ааһан баран биэһун бэйис биэһун алта каттан уже эйиэхэ тохто иһиллибэт улахан маннык күүстээх хаһыылар иһиллэр короче катаат диэн олох күүскэ хаһаатаатахтарына иһиллэр а так атын туох кыракый ол сүбэлэр оннуктар ону уже толкуйдаах буолан иһэҕин да таас көтөө курдук тааска мин бүтэһик метрэлэргэ этэгылы черно-белыйынан көстөрөр курдук буолаалар ол бүтэһик метрэлэргэ хаҥа иһиллибэт буолаалар уже ол ол оннук эмиэ тутум эргигэ алта уону аастын эрэ уже мээнэ курдук буолаалар Биир мүнүүтэ хаалла диэн буолла, уолаттарбыт эргийэллэр. Бу көрдөххүнэ уолаттар тэтимнэрэ хайдаҕый? Оттон хаҥа бу оскуола олоро дии. Оскуола оҕолоро. Холобура, хаҥа дьарыктанан эрэр, хаҥалаан эрэр оҕолор диэтэххэ үчүгэйдэр дии. Билигин холобура мантан хаһар иһин биир многоворенан профессионально барыа дии. Онно энникитин даҕаны холобура перспектива уже күүстээх диэн бу уолаттарга. Уже эрдэттэн хаалаатахтара тутуму. Техника өттүнэн төһө үчүгэйдик толору оҥороллор Билин техниканы бары хатыы буолбуттар. Уже техника барылары тэҥ гына тарҕанна. Ол уже бары хатыыллар. Олор ханнык даҕаны улуус түгэҕэр тиийдэххэ уже постоянно көрөллөр бу дыгыны Манчаары кэлэн киирсэллэр мугуурилар ыһыктарга буолаллар онно иҥ көрөннөр уже тренер барыта көрөр уонна уже бэйэтэ билэр хайдах оҥоробутун барытын уже Дьэ бириэмэ диэн буолла. Билин бу бастакы помоска Алексей Соколов. Биһи күрэхтэһиибит оҕолорго күрэхтэһиибит пока лидера. Уонна Горнай бастакы хамаандатыттан Максим Илюхин оҥордулар. Дьэ уолаттар билигин түмүктэрин истиэхпит уонна пока ким кыайан иһэрин түмүгүн билсиннэриэхпит. Оо, биэһин тоҕус Алексей Соколов. Бу пока оҕолорго эмиэ бастакы түмүгү көрдөрдө. Бу Максим Илюхин биэһин биэстэ оҥордо, эмиэ лидер ахсааныгар киирдэ. Дьэ, маннык тириһинэй буолла. Бу Сунтаартан Алексей Соколов мааҕын бэһэҕэ атах оонньуутугар үстүгү бастаабыта, билигин була лидер буолла. Дьэ олох манна бастаатаҕына лаппа фаворит буолан таххар буоллаҕа дии батта. Икки күнүҥ устата уже бөһүн бырыһан диye куту почти бар был, төрдүн бырыһан. Дьэ көрөбүт, онус паарабыт таххар бастыы помоска Уус Маайаттан Константин Тимофеев уонна иккис помоска Нөрүнгириттан Алексей Орлов. Уолаттар хаҕалаатылар. Кэрэ Петр. Бу уолаттарбыт билигин 2 мүнүүтэ оҥоруохтаахтар. Биһи буоллаҕына кэпсэтиибитигэр киирдэххинэ, ок сиэнэти түүт суулла сыста дии. Били күрэхтэһиигэ ардах им түһээччи дии. Ол түстэҕинэ дьэ тутум эргииригэр хайдах стратегиятын, тактикатын уларытаҕытый? Оттон онно улаана тутум уже легкодик тарих надо. Маннык эрийэр маскын. Тоҕо диэххэ мас маска алыстаҕына ынырык кытаанах булаалар. Хииктээх маһы эрийэ дэхэнэр кытаанах бул. Кураанах мас чэпчэки буолабыт. Ол иһин төһө кылларынан кыратык таарыйаҕын маскын олох касайса гына курдук оҥоро сатыыгын. Халайбаккына да халайдахха эн биир ыраалар, конечно, эн күүскэ таарыйарга тиийэҕин. Уонна уонна в основном барыбыт тэҥ условия диэн барыахха наада. Чааһын биир ким бэлэмнээх кыайан таххарбыт иһигэр. Уонна ити туох ДВП эмиэ холобура ардах тустааны хайаан хаалар. Наоборот халтарыйбат буолаалар. Үчүгүйдүк. Или наоборот элбэх уу түстэн наоборот халтарыйан булаалар. Ол онно эмиэ учуоттаан холобура киһи барыахтаах. Диэһэн. Бэйэтэ көрөөччүлэрбит көрөҕүт. Бу онус пара бүтэрдэ. Билигин 11 паара таҕыста. Үөһээ Дьааҥыттан Үөһээ Дьааҥыттан Михаил Ильченко уонна Усуйаанаттан Дмитрий Слепцов таҕыстылар. Дьэ көрөбүт, уолаттар бэлэмнэннилэр. Билигин старт бэриллиэҕэ, 2 мүнүүтэ оҥороллор. Маны көрдөхпүтүнэ, уолаттарбыт 2 мүнүүтэни толорбот курдуктар дии Бүөтүр. Ити эн санааҕар туохха ытара буолуой? Ото бу долгуйааһыҥҥа буолуо бэдэ хаҥа киисэр хиин уоттар булла барыта почти оскуолалара 11 класстар бары хаҥа киисэлэр ол долгуйга ытара буолуо хаҥа эппиэтинэстээхтэр була хэмби уонна улаана основном дьарык уонна эти этэргэ ол онон ханьарылаах бу помос ол ханьаратыгар элбэх киһи хуулуна холобура Бу чороччу уола холобура биоһун ким Кузьмин Владислав биоһун аласта хас 10 күндэ хаабытыр 10 тахха күндэ хаабытыр хуллан хаалла 10 күндэ хаабытыр хуллан хаалла билин холобура тиги 61 62 барыктаах этэ лидер явно лидер буохтаах этэ холобура Ону бу хуллан хаалан Алексей Соколов биэһэ тоҕуста оҥорон лидер буоллаҕа дии Аа кини хуллан хаалла. Дьиҥэ толору 2 мүнүүтүн толорбут этэ буоллар дии. Толорбута буоллар 60 минимум баа буолуохтаах этэ. Оччоҕуна билигин манна уже лидер ахсааныгар сирдиэтэ буолла. Почти бастаатым диэн билиҥҥи турукка бастаатым диэн олоруохтаах этэ буолла. Бу уолаттары көрдөххүнэ арый тэтимнэрэ бытаан соҕус дии. уже Бу кэнниттэн бүтэһик уолбут Кэбээйиттэн Артем Дьяконовтахха уонна бу уолаттарга бүгүҥҥү программа түмүктэниэхтээх. Ол кэнниттэн күндү телевизор көрөөччүлэр биһиэхэ дьахталлар уонна кыргыттар тутум эргиирин оҥороллоругар көрүөхпүт. Дьара Билигин бүтэһик уол ыҥырылынна Кэбээйиттэн Артем Дьяконов. Бу кэнниттэн бу кэнниттэн дьахталлар киириэхтэрэ тутум эргииригэр. Дара соҕотох Артем Дьяконов Кэбээйи Соҕотох барартан уолаттар мааҕын ити Петр Старостин даҕаны Николай Николаев да сэһэргээбиттэринэн иккиэ буоллахха ордук хараҕын быыһынан көрөҕүн дииллэр утарылаһааччы хайдах эргийэрин билин болоттон Артем Дьяконов соҕотох бэйэтэ эргийэр ол да буолла көлөбүт Артем Дьяконовы Сүрдээх тэтимнээхтик барда. Оттон билиҥҥи туругунан уолаттарга лидер Алексей Соколов Сунтаартан уонна кини кэнниттэн биэһэн аҕыста оҥорбут Владислав Кузьмин. Оттон уопсай түмүгү биһи удьаалар бу уолаттар оҥорбуттарын кэннэ билсиһиннэриэхпит ким ханнык миэстэҕэ сылдьарын. Оттон эр дьоннору, эр дьоннору этэр буоллахха мааҕын билсиһиннэрбиппит. Ол курдук 70 киилэҕэ дылы 64 оҥорон Айсен Алексеев пока бу тутум эргииргэ бастакы иһэр. Онтон 70 тахха ыйаһыннаах эр дьоҥҥо 64 оҥорон. 64 оҥорон тэһиттэ уон киилэлээхтэргэ Айсен Алексеев бастакы миэстэҕэ таххыбыт, онтон ыарахан ыйааһыннаахтарга 64 оҥорон, эмиэ 64 эбит. Дьэ, 64 олох үчүгэй результат эбит ээ. Никита Новгородов, Уус Алдан, пока бастакы иһэр. Дьэ, Артем Дьяконов билигин даҕаны эргийэр, икки мүнүүтэни олох толору оҥоробун диэн уонна лидердарга Алексей Соколовка уонна Владислав Кузьмиҥҥа чугаһыыр санаалаах оҥорон эрэр. Дьэ, өссө биирдэ гиндииллэр тренердэрэ. Дьэ, Алексей Артем, Артем Дьяконов олох бэккэ оҥордо, үөрэр. Уол үөрэр. Арааһа 60-чаҕа чугаһаппыт быһалаах. Ити 62 оҥорбо. Таҕадалаан биһиэхэ Артем Дьяконов Дьяконов бу уолаттарга бүтэһик оҥорон баран бастакы результаты көрдөрдө. Онон биһиэхэ тутум эргииригэр уолаттарга бу көрөҕүт 62 оҥорбут Артем Дьяконов лидер буолла. Иккис результаты Алексей Соколов Сунтаар көрдөрдө уолаттарга. Уонна үһүс түмүгү Чурапчыттан Владислав Кузьмин. Тимааҕын Петр Старостин эппитэ, бу Владислав Кузьмин түмүгэр дылы олох үлэлээбит оҕолор баҕар алта уонна оҥорон үчүгэй түмүккэ ситиһиэтинэн. Дьэ биһиэхэ буолла билигин чүөчэлэр кэллилэр. Бу иһиннигитигэр бастакы паара таҕыста. Ол курдук Кэбээйиттэн Саяна Уваровская уонна Мирнэйтэн Марина Валентинасова. Саяна Уваровская бэҕэһээ Сүбэ биирис Саха национальнай көрүҥнэригэр Манчаары оонньууларын национальнай многоборьеҕа үс төгүл үс ыстаныы көрүҥэр эрэллээхтик бастаабыта. Дьэ бу бастыыр помоска Тутум эргиирин оҕоро сылдьар Саяна Уваровская Кэбээйи бэһээҥҥи күн түмүгүнэн биһи күрэхтэһиибит дьахталларга лидер эбит. Онон бу дьахталларга лидербыт Саяна Уваровская көрөҕүт. Оо бу олох үчүгэйдик бэрт тэтимнээхтик оҥорор. Хайаана Уваровская. Та бу быйыл туохха национальный многоборье кэбээйилэр үрдээн сүдү бэлэмнэнэн кэлбиттэр. 30 секунда хаалла диэн буолла. 30 секунда хаалла диэн буолла. Олох до конца үлэлэнэр Саяна. Истэҕит, тулуйабыт, тулуйабыт дииллэр, үлэлиибит, үлэлиибит дииллэр. Оттон биллэн туран буолла, Саяна Уваровская бу билигин до конца үлэлээтэҕинэ, кини бэһэҕэ үс төгүл үс ыстаныы кэнниттэн лидер буоллаҕына, олох үчүгэйдик оҥордоҕуна, икки күн кэнниттэн биир фаворитка буолар. Дьэ Саяна Баровская төрдүн аҕыста оҥордо диэн буолла. Дьэ бу дьахталларга үчүгэй түмүк. Ыҥырылаллар Седалищева Саина, Харитонова Диана. Билигин таҕыстылар бастакы пааратын. Бу Диана Харитонованы көрөҕүт. Өймөкөөнтөн. Уонна ити бастакы бу дьэ мас тардыһыытыгар аан дойду чөмпүйүөҥкэтэ Чурапчыттан Саина Седалищева Бэрдиэстээххэ кэлэн национальнай многоборьеҕа холоно сылдьар. Биллэн турантан хаҥа көрүн, хаҥа көрүн Саина Седалищева долгуйар. Дьэ старт бэрилиннэ. Бу бэһэҕэ үс төгүл үс ыстаныыга дьахталларга Мааҕын көрөн ааспыт Саяна Уваровская Кэбээйи бастакы миэстэни ылбыта. Кини кэнниттэн иккис миэстэҕэ Уус Алдантан Евгения Адамова таххыбыта уонна төрдүс миэс үһүс миэстэҕэ үһүс миэстэҕэ Хотугулуу Илин федеральнай университеттан Аяна Эверстова. Онтон уопсайа бу дьахталлар уоһэттэлэр онон Уон сэттэ участница бүгүн биһиэхэ тутум эргииргэ эргийиэхтэрэ. Биир мүнүүтэ хаалла, биир мүнүүтэ. Биир мүнүүтэ хаалла. Биир мүнүүтэ хаалла. Дьэ Сайыына Седалищева тохтоон хаалла. Билигин буолла биһи бу Диана Харитонованы эрэ көрөбүт. Сайыына ыарахаттарда та бу тутум эргииригэр. Кэлин баҕар уопсай түмүгү таһаарарга бу тохтоон хаалбыта охсуон сөп. Ол да буолла сайынаттан мас тардыһыытыгар эрэнэр буолуохтаах. Онон үс көрүҥ хаалбыттан онно киисиэ диэн биһэтэ эрэнэбит. Бу билигин буоллаҕына Диана Харитонова Өймөкөөн. 15 секунда хаалла дииллэр. Окси, тулуйбата 15 секунда. Дьэ ол да буоллар до конца үлэлээтэ Диана Харитонова. Анабыллова Тартакынова Диана Якутскай. Харитонова Диана Өймөкөөн улууһун командатын представителин результата 32. Яра Диана Харитонова 32-те оҥордо диэн буолар. Бу биһиги көрөбүт Саина Седалишева. Уу, сыыһа испит эбит. Ситэ оҥорбокко. Бу буоллаҕына 32-те оҥорбут Диана Харитонова Өймөкөөн иһин игитигэр. Билигин иккис результат буолла. Бу түөрт участница түмүгүнэн. Яра үһүс паарабыт таҕыста. Бастакы бас бу Айза Туприна Анабар уонна Дьокуускайтан Диана Тартакынова. Бастакы помоска Туприна Айза Анаабырлон. Туприна Айза, иһи көрөҕүт. Окси, кыл мүччү. Оо, Диана Тартакынова. Дьэ, сыстаран кэбистэ. Уонна тохтоон хаалла. Онтон Айза Туприна түгэҥҥэ хайда эрэ сыһыах курдук буолан иһэн өрүттэн билигин халкы эргийэрин көрөбүт. Онтон биһи күрэхтэһиибит быһа биэрии эпиирбитин сүрдээх ыытарбытыгар сүрдээх элбэх көмөнү оҥорбут Якутский фонд недвижимости өрөспүүбүлүкэтээҕи ипотечнай компания биһиги тоҕоостоох дьиэ буолан дьону дьоллоох оҥоробут диэн буолар. Дьэ Айза Туприна икки мүнүүтэ до конца үлэлээтэ. Уонна кини 16-тан киирбит. Онтон Диана Тартакынова түмүгэ Аҕыс. Диана Тартакыма Дьокуускай аҕыстар киирбит. Анабаартан Айза Туприна 16-та. Онон пока биһи лидербыт Кэбээйиттэн Саяна Уваровская төрдүн аҕыстар киирэр. Бу алта күрэхтэһээччи түмүгүнэн. Төрдүс паарабыт таххаллар. Бу дьэ хатылааһыны көрөбүт. Оо, Диана Тартакынова. Хитэр киирбэккэ. Привет, я цифровой помощник Айта. Моя задача помогать гражданам, передавать обращения в органы власти. Я принимаю звонки по номеру 510000. Когда поступит ответ, я перезвоню вам. 17 июня официально опубликовано решение о назначении выборов депутатов Государственной Думы 8 созыва. Это дата старта избирательной кампании. При составлении календарного плана подготовки и проведения выборов большинство сроков избирательных действий исчисляются от даты назначения выборов либо дня голосования. Календарный план любых выборов необходим для единообразного применения сроков выполнения избирательных действий, которые прямо определены избирательным законодательством. Отталкиваясь от даты назначения выборов, свою работу планируют избирательные комиссии всех уровней, политические партии, кандидаты, средства массовой информации, органы государственной власти. Избирателям тоже важно знать эти планы. С даты старта избирательной кампании начинается отсчет сроков избирательных действий. Среди них опубликование списков избирательных участков, выдвижение, сбор подписей избирателей, представление документов, регистрация, подача заявлений о голосовании по месту нахождения, уточнение списков избирателей, утверждение формы и текста избирательных бюллетеней, представление списка наблюдателей, голосование, установление общих результатов выборов. Намерены вакцинироваться или уже защитили себя и своих близких? Поддерживаем ваше решение, от которого зависит, насколько быстро мы можем вернуться к жизни без ограничений. В Якутии 6 июля стартовала акция «Стоп коронавирус Якутия». Акция проходит в двух видах. Еженедельная. В еженедельной акции принимают участие граждане, получившие первый компонент вакцины от новой коронавирусной инфекции COVID-19 в соответствующий недельный период с 6 июля по 30 августа 2021 года. Финальная. В финальной акции принимают участие граждане, прошедшие полный курс вакцинации от новой коронавирусной инфекции COVID-19 с момента начала вакцинации в Российской Федерации по 30 августа 2021 года. Каждый понедельник с 20 до 21.00 на сайте фондякутия.ру будут публиковаться данные о количестве заявок. На следующий день, во вторник, в эфире программы «Утро Якутии» на телеканале НВК «Саха» и «Якутия-24» будут оглашаться имена обладателей смартфонов. Имена обладателей сертификатов на автомобили будут оглашены в прямом эфире выпуска «Утро Якутии» на телеканале «Якутия-24» НВК «Саха» 31 августа 2021 года. Регистрация на портале государственных и муниципальных услуг Республики Саха-Якутия eyakutia.ru. Подробнее на сайте фондякутия.ру и Инстаграм. Игры Манчары пройдут с 6 по 11 июля в селе Бердигестях Горного Улуса. Генеральный спонсор Игр Манчары – акционерное общество «Горный автодор». Благодарим всех спонсоров, партнеров, жителей республики за поддержку в сохранении и развитии спортивного наследия Якутии. 2010 сылтан саҕалаан 2020 сылга диэри АЛРОСА өрөспүүбүлүкэ экономикатыгар 904 миллиард солкуобайы киллэрдэ.